Ijo tahtah chun Pastor Seiboi in kahung kaltou chun mipi ahin ven ahile, kidang asa in, Doctor Pu ven, mi tam cheh cheh jingin, touna jong, tounan jong eidol tapouvin, chunglanga jong khun mi atou tan, ipi ti, ipi lo ding hitam eiti e. Check, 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 check. Is that here? Kap, si mang. Okay, si mang. Ken jong, ipi nalungdon ham, shift ni a ibol ta hi diu ham. Daytime, morning shift, day shift a ibol le problem solve ahi jeng kana tipi. Asei sei chu hung dih ding ahitai na. Koi jouse chu chilai buna khu chia, iket mong mong diu ham, mun tina Pathen kihou thei chu me ti ho chu. Adihna cha khat um chu na. Hinge mun tina Pathen kihou thei, adih mong mong e, mun tina tao thei hi, hijongle Pathen adei lhen mun aum e. Israel chate jong chu isei jing uvin, Cairo khopi a in ning khat koma, gavil thei hijongle Sinai mol khel khel alhen ahi. Alhengpan deitum alhen ahile ahi jeng e. Hijeh a chu tuni khoin ihethem uvin, itam cheh cheh uvin, kaseiyin houbung jousen jong ihin pom them phat teng ule, shift wise a iche diu ahi e. Tuni KBC te, tuni Songgel te, tuni Tuibong te kiti diu. Boilou beh ahi e. Ahi, hiai jongle morning shift, pung 7 a pat pung 9 nangho, pung 10 a pat 12 nangho ikiti thei nalai ahi na. Hiche chu Pathen lungdei ahi e. Pathen lungdei in imachal jing uvin kakipah behseh jing e. Avelin Pathen min kathangvah e. Hinge, tu jingkah in message khat jong kamu kit in, ihet jing sau, nam ngailut tah, inam a diuva panla jing, Oipu Hejang in message khat ahin thot in. Last Sunday jan chun, jan hi, Pathen ni masa chun, boina khohtah, amaho, Adivasi group ho loi in boipi anei uvin, ajeh chu seipong katin gel leu jong chun nahet thei mai thei uvin, sun nilhum in aboi uvin. Jan in, bu kimu tei kagot lhon jing jeh chun, kimu tei tei kagot uvin bu kane khom lhon in, ka in a hung in, katao khom lhon in, thil chi dan ho kakihou lhon in, lekhabu jong present kabol in. Sir pa nathusei ho jouse jong kangai in, media ho jong, Pathen natahsan dan ho jong, aphat phat chu kakihou jing ahi jeh chun. Hijongle, hiche laiya Pathen eivil nau thu hi, hechen le chun tu sanga nahansan be ding, chi jong nachi jo ding, nathu jong chi jo ding ahi. Hijeh chun, hiche hi, ana sim teitei in tin gift kape in. Aman jong tu jingkah ijo pung 10 don chun, pung 10 le minute 59, 11 AM lhin kon chet ahin thot them e. 10 AM 59 seconds. Sir pa, thank you for the book. Kakipah e, lekhabu jeh chun. Kasim soh in, akidang mong mong e. I went through and it's really amazing to see the divine intervention. Glory to him, be to him. Pathen in eipanpi dan ho hi athupi mong mong e, kasim soh in kamu chen tai. Pathen loupi hen ati e. Chuchun, aman message ahin lhah jou jou chun jong, Pastor Pautinggen in phone ahin call in, lekhabu copy 100 kathot chu, 80 akichai tan, 20 aumin, 20 jong chu, chilanga tahsan hon ahung kilah tauve, ahin ti e. Ajeh chu, chi sumtong kihol ahipon, akitah man hi, 1,57,000 kiban nalai ahi jeh a chu. Ijat nakhoh tam tia chu jan hi a kaga doh ahile. Chi thu chu ahin sei a. Aman jong, akhoh jat jat chu ahin thot a. Chi printing a dinga chu kipe, copy kichai got a, a printing man kipe nailou ahi e. Hijeh a chu koi holoi in sumtong hol ahi, iti uva ahile isei khel uve. Free gift a tampi pi kipe ahi tia nahe uvo. Eiho lekhabu, Pathen in eiho a di mong mong a eipeh ahin. Ken jong ka it in, asim lou ding ka peh nom tapon. In a hung a, ahung khol atam jin. Pathen in free a phat phat in mi ka pe jing e. Achu jou lou beh a, asim nom tin ten um jongle copy tam lou um nalai e. Chi jong chu ka hin sei nom hin tin. Henge, jan hi chun. Tumasang chun i thom hao lheh jeng uvin. Eihon i sei u Ukeng nete le Sante, amin u na le na. Ei pau in sei u te. Ahung kitho toh chen uvin. Na, nasatah in, eimi ho hi. Hichan a bol nung uva ajo lou chim louvin plan dang dang anei nalai uvin. Anga deh pouvin, athal ho jong koi doh deh nai pouvin, thal 6000 val jen akikoi nalai uvin, ipi a bol got u ham. Hiche ho jong se chu. Ahi thei lou phat in gol le pai kihol uvin, henge i he tauve. Shirui Lily Festival a ding na che tauvin, i thom hao lheh jeng uvin, WhatsApp a nam ngailu sese sun le jan a peng peng ho dehset in. Ipi pi asei u ham na, sei dau ti. Kitaimo na ngen in thu asei uvin na. Eihon vang chilai a taona i mang uvin. Gal sisatpi diu koi ahi, i kihet kiu kiu uve na. Chilai a hin. Amaho le amaho akisumo uvin, jan hi press release akithe khum jah jah uvin, vet a nop ngap sai. Lila vet a i vet u hitai. Pathen jal in. Pathen min in thangvah uve. Athutep thon ngailou Pathen in eijeh uvin avel vel in. Pathen in thangvah uve. Eiho langa pang chu koi ham. Koi ham, eiho Unified Command lamkai chu Michael Vantil ahi. Ka Michael Vantil in nachung uva natoh jong ngapontin. Ngailutnan nagamsung u kanop khum peh bang uvin, nagamsung u a-ong lai ho jong a-op khum peh soh kei diu ahi tabouve. Chilang line khu khosagi bou inei uva, Mongneo jang toh Litan toh. Ong hi chu hepu. Ong hi chu mem. Ong jeng hi chu, koima lut jeh jong lou, pot jeh jong lou, pan jeh jong lou. Ong chu ong hi jeng hi chu na. Ahivanga, ong lou chu, a-op khum um hi chu mem. Michael Vantil in. Nagamsung u a-ong lai ho jong a-op khum peh soh kei diu ahi tabouve, ana ti e. Tukum January a Pathen in eiphondoh peh u ahi. Nakipana diu nikho del a lhai nahiuvin, keima lunglam ipi ham, kakipana ding ipi ham, tia kalungsung vea kakipana ding he nahi tauvin. Hiche chu keima lunglhaina pen ahi e. Pathen lunglhaina nam mite hiuve sopite ho. Anom nom in ipi sei jongle, chilai taona jal uva qualified ihiu ahi. Thase thei hipouve. Nachung uva kalunglhai in, kakipana nachung uva tonsot in um jing tahen. Pathen in January a jong phatthei eiboh uva keima che tange ati ahi e. Lungneo thei hipouve na, ilungneo naisai pouve hilou ham. Robin Mangang in nikum November chun asei tan, hiche mihem tobang, mihem jong hi jep lou, ganhing gancha tobang holoi na sohchate ho hin adinpi khat aum jeh a imailo theilou ahi bouve. Eihon jong i Pathen u i body koma chun tao tao leu hen nikhat ni tengle eiho taona eidonbut peh ding u chu tengle amai kha diu ahi ti hi. Eiho dinpi chu melmaten hoitah a het jo na. Eihon chilai a ihet uva, i feel uva, a-o jong ijah u na le. Moirang nikum kichai lang ma chun Moirang a. Iti kum cha missile ikap khum u chu. Kukiland missile alenlut kum a chu, chi chunga chu kicha lheh jeng u chu na. Chea chu gamtin asei uva, a Pathen pao nasan jong ga kiphong a, a Pathen u khat na, alai u khat chun ipi sei am. Ni sagi sunga nagam jouseu Moirang sese jam tauvin. Kuki ten nalahpeh diu ahitai. Nasei ngaimo behseh uve, nagilou behseh uve tia pho chu. A Pathen u nasan lunglhai talou chu sopite ho. Hichea chu asei chu amaho adinpi khat aume ti chu. Ahat ahat khat in adinpi e, amin vang kasei ngam poi ati chu. Pathen loupi hen. Hiche chu koi ahi eihon heuve na. Hijeh chun kaseiyin, Unified Command iti tiuvin, commander pa hi koi ahi ihet nailou chu tampi hon. Na, i commander pa u gan dan dan chu ong lai jousea within a blink of an eye. Na, imit phet kah uva lhung chet chet commander inei u chu. Ong lai jouse jong ahu chu la na. Koi hile, nanam u, nangho kanam deilhen chate, dou dinga hung kisa jouse ka Michael Vantil kitopi dinga, akitopi dinga mansa hitauve ti chu. Adih jinge sopite ho nale. Hijeh chun lamkai pu khat toh kakihouna chun hitin aseiyin, aman asei phat tengle, gal chu isat lou ahilou a gamtung chu kimu ding ham. Sat jong sat ding, ei jong ithi ding, mi jong ithi ding ahi. Ti chu conventional norm ahi, achi dan lhangpi ahi na. Hilaiya taona muna kitungtung pa ho kituntun a ipi kana ham, gal lamkai le gal lamkai tah tah. Ti chu hichu. Ken kaseiyin, answer me one question. Chilai kitung pa kitun jeh a gam ichan icha, ijat ichan tauvam. Just answer me. Inchi khat iman uvam, hoilai iman uvam. Sugnu chu a story hetsau ahi na. Chilai muna tahsan lou le aden jeh uva kihuhdoh lou ahi ti chu. It's open. It's not a secret anymore. Aman jong akihet u chu. Na, itia palen mang lou ham, hepa. Na, palen akibulu a jong chu, palen jong chu, kichai disa chu naicha ahi bou chu. Ahivanga Pathen lhagao thuphon um chu, meilum asolpeh chu la. Sepai ho major khat ahin kikap khah u le, nehchai deuva mi tampi thi lou chu na. Inchi khat jong boi lou. Amahon gal ahung kipat le chilai phone ahin bol uva nei taopeh uvo tia taona ahung kithum u chu. Moreh thujin jong chuti hi bou ve, Moreh ten tua hi nanom nom nasei vang uva chu, kapu ngol ngol khu chilai lamkai khat hin tin kapu neupa khu. 2023 December lha kahoupi chu akichai deh kahi ve tia. Itao, itao uva Pathen in eihuhdoh peh phat uva. 2024 February, March lah a ka phone ahile. Angam, angam kit hi chu. Na, eiho jong hitiu chu, tunia hiche vai um vang ahi, May tarik 3, 4 a Aizawl gei hi, nakhut tung o kiti le ijat ham khat itun mai thei u chu. Na, eiho hi, iphatna khat u hi chu. I memory u hal lou na. Mi ni ngei phe be jong le hapta kit le bep bep kia kihaimil te hiu chu. Hijeh chun, hijeh chu tunia phai langa lunglut ding lunggul jong kipung cheh cheh hita chu mem. Chubanga mi ni sugim a ihaimil man u mi phate mong mong hiu chu agilou vang uva hi. Sei ngai lou vai lou chal thu hia mi phate mong mong hiu hi. Ngol bol bol dinga pha hiu ve. Na. Hijeh chun sopite ho, tuni kho in Pathen in sei ding eipeh u chu phat. There is time for everything under the sun. Hoilai a kisun am? Thil ijakai a dingin phat aume kiti hi. Bung ijatna ham, chang ijatna ham seivo, ahe he. Ha, thil ijakai din aphat, phat aum cheh in, vannoiya thil jousen phat khat cheh anei soh kei e. Ahe hin seivo. Bung 3 chang 1, bung 2 hilou. Thil ijakai din aphat, phat aum cheh in, vannoiya thil jousen phat khat cheh anei soh kei e. Pen phat aum in, thi phat aum e. Thingphu phat aum in, akiphutsa bodoh phat aum e. Kap phat aum in, nui phat jong aum e. Lunghem phat aum in, lam phat jong aum e. Pasal hon jong, sam suhchom phat aum in, suhsao phat jong aum e. Aphat lou lou a samsao ho, kigel phauvin, samsao phat tu hi hi. Hepun samsao man ponte, ati, hepu hi tahsan na hi nasa hi. Ken jong sao man dia ginchat lou jeh a kahoi sao got ahi. Ajeh chu ipi ham tile, Bible a ima jouse Pathen boltheina, thahatna, thilboltheina kisun chu o. Bible a kisun a kicha hile khoh lou. Israel te tahsa lhen, Israel te chunga natoh hi modern miracle hi chu o, jan hi dung thu hi nalai chu mem. Israel te Six Days War kiti khu. Ibola ni gup kiti ham atile ni sagi nia Pathen kichol nom a ni gup nia kachai ding le chai jeng chu o. Chia galsat chu midang hilou pi chu Michael Vanti le loi ho hi chu. Spiritual warfare kiti hi. Tu Benjamin Netanyahu in jong Iran kiti hi Bible a Persia kiti khu hi e. Persia kiti hi Pathen in aman jiji a, Babylon iti hi Iraq ahi e. Iraq sohchanna kona Israel te huhdoh nom pa le Persia manchah ji chu. Tu chunga hi Persia in Israel hi akhatveina dinga gal nasatah a bolkhum chu. Drone jong 1000 ahin kap u, khatcha koima Israel thilou, chujou a ballistic missile 300 lang jong ahin kap kit u. Lampi a se loi, pohkeh loi, lhunglou loi um chu. Chua chu Benjamin Netanyahu in thil kidang asah behseh a na, ballistic ho chu, drone ho chu handle abol thei u. Drone a ama kithopi dinga England a kona jong fighter, France a kona jong aloi le pai hon vanlaijol a hung lhun masanga suhset peh u. Ahivanga ballistic missile kiti chu kimu man lou hi chu. Iron Dome in jong cover jou lou. Ahivanga chu ja hin kap vang uva, army base camp airfield kom khat bou kha, koima thi mang kisei lou chu. Kidang asah behseh a hiche gal hi lhagao gal ahi ti chu man. Spiritual warfare ati hi. Tu jingkah jong chun phatah in kasim in, sim leng phat lut ding ahin, chulai jong akisun in, lhagao va kami Israel kanam deilhen nahiuve. Pathen loupi hen, eiho kiseina hi. Kami Israel te khu tahsa kadeilhen ahiuve. Nangho hi lhagao a kami Israel kanam deilhen te nahiuve. Amahon vang ka-o aja thei pouve. Israel ten Pathen o jao le, tuni khoa Gaza, Palestinians mi khu ja tha lou diu chu. Mihem bol a kibol talou hi. Phuba lahna nei vang uva khu na, jan hi chan a chu news ve tau, BBC, Al Jazeera, vet ngam ngam hilou hi kalhi soh hi sopite ho. Mihem u tia kibol khu, Pathen chate bol jong ahipoi. Lhagao a Israel hiu le Pathen o ja diu chu. Pathen adinpi thotho hi chu anam deilhen ahi jeh a, kitepna jeh a chu na, gal kajopi ding ahi ti chu ahivanga, khuti lom lom a mihem asuhgenthei u vang. Vannoi in jong a-oi tapoi, ken jong ka-oi tapoi. Na, mi 50,000 lhing deh athau hita chu. Tua hi chapang te kel a thi dinga koi chu. Chapang ho ivet ahile avet hai. Lhagao va kami Israel kadeilhen nahi jeh uva tunia lhagao va kavilna o najah thei u ahi e. Pathen loupi hen. Kavantil te jong nagamsung uva kakoipeh uvin, alaiya keima nangho kahung vil uvin, lhagao va kangailut vilna o naja thei uve. Amahon vang aja thei pouve, Israel chate seina ahi. Tahsa a Israel le lhagao a Israel kanam deilhen te ni in nani uvin gal nanei cheh uve. Pathen in asei ahi o. Hijeh a hi Pathen in eiho hi eingailut mong mong u ahi e. Nanampi uva lhagao va lungkhat nahi tokah seuva, kavilna jong tamtan pontin, kaumpi nau jong ngaponge. Ajeh chu lhagao va nasochat soh kei diu keima dei ahi. Mi hampha nahiuve. Pathen sei ahi, keima kati chu Pathen katheina ahi ong. Pathen lunggot ahi, Pathen in ngailutna lom lom ve. Hiche hi November 14, 2024 ningkum a phondoh ahi. Nagal u hi, nakicham ding u bou nadei uve, keiman kahe nai. Nagal u lhunsah jong keima kahin, nagal u keiman kalahdoh lou le kiladoh ponte. Tunin nagal u lahdohna dingin nataona o atam joi, houbung jouse a vevo, gal ngahsah tan kiti nangen ahi e. Ahin nagal u nakicham uva keima toh nakicham lou diu kahe. Keiman kahe nai, nanam diu, nagal diuvin tao tahih uvin. Hijeh a hi nanam diuvin tao tahih uvin kiti hi ipi kiseina ham ti hi miching lunggel analyst, thil kholthu hileu hen, chule lekhabu cover navet uva kona question neidoh diu chu. Ipi naseina ham? Na, ibola hiche kisun ham? Question, attention seeking statement hi chu. Hiche jong hi kimudoh jou lou hi chu sopite ho. Thil hi kholthu pouve. Chop le mat thote hiuve. Ihin sot jah jah u hi. Mi kigong tho set a, amelmate lunggel jong left right akhol a gal abol u hin. Eihon imu isei lhah thu, isei chai thu thu jeng u ma, aching khat in thu sei jongle conclusion ikhet den jeng u. Kum 5 training kakibol hen lang, ching thei tah in thu kisei jongle thinglhang a um pa chun line khat a ichai tho tho di, isei la lou di. Chi mihem hi bou ve sopite ho na. Atel deh hi bou ve, lhagao theng in jong asei e, atel deh nam nahiu ve. Nanghon nakitung thei pouve, keiman katun lou le nakitun lou diu ahi ti ahi. Sopite ho, tua kasim chu, hung uvin keima koma kihou ute. Na nam diuvin, na gal diuvin tao tahih uvin. Hung uvin keima koma kihou ute. Kicham ute, nagam u keiman tung nange. Kei toh kicham masa ute. I Pathen un eikou nau ana hi e. June 2023 peh a ana sei ahitai. Sopite ho, tuni khoa, kum 2 val jen gal ihin dou nung uva, igenthei nung uva hi, ilhohboh u manchah jeh ihet u ngai e. Mo hin hin thei hi pouve. Ipi dinmun a idin u ham, tulai tah hi. Ima jousen phat anei soh kei e. Masang hin a hin jom jom ding u ham? Ahipoi. Tulai kalungthima hung, lungthima thusim khat ahung kilang jing jengin, ihetsau hijongle vel sei ing katin. Mordecai, Esther bung 1, bung 2 a kona bung 4 tokah isim a hile, Esther chu lengnu in, Xerxes in akilhen tan, Persia gam a chun. Akilhen phat chun, ama hinvekol a Mordecai jong chu lengpan avaihom gamvaipo ding khat in agong tan ahi. Ama tobang bang gamvaipo tampi ho chunga vaipo ding le thunei dingin Haman kitipa khat, Hittites mi ana gong kit e. Hiche Haman kitipa hi lengpan ahaosat jeh jong hi maithei, alekha thep jeh jong hi maithei a tun ahi. Athusim ivet a hile, anei le gou tampi nei mi ahi e. Very influential. Hijeh a lengpan thu apen, koi jousen, vaipo jousen jong Haman kitipa nakimaitopi uva, ahung tengle nakitohna mun mun a chun nadilsuh uva, jana, nakun uva, jana napeh ding ahi ti thupeh anei e, lengpan. Haman chu nasatah a empower abol ahi e. Haman hin hiche chu akiletsah pin, mi jousen abol chu akipah in, hinlah mi khat bou in ana bol pon, hiche chu Mordecai akiti e. Juda mi ahi e. Hiche chu Haman in atohkhompi ho koma akholsah le, aseisah in, Mordecai in atohkhompi, Haman noiya atohkhompi ho chun, ipi dinga jana napeh lou, nakun ji lou ham, ati ahile, ken Pathen tailou koma kun pong kate, mihem anga kun ding kahipoi, Juda mi kahi, ati ahi e. Hichea chun, Haman chu alunghang behseh tan, Juda mi ahin het kit ahile, khat cheh ama bouseh suhgenthei a tha ding agot chu, apapse in, anam pumpi a suhmang ding agot tai. Agot phat chun, ipi ti ham, lengpa koma, hitobang jat mi kidang tah jat khat aume. Nalenggam sunga hin mihem nam khat kithe cheh, gamkai jousea cheng soh kei aume, koi ho toh kilou am? Koi toh kilou am, vayal siminge. Nalenggam sunga hin mihem nam khat kithe cheh a, gamkai jousea cheng soh kei aume. Hiche nam mite hin midang toh kitoh lou hel chonchan dan anei un, akhoh cheh in amaho hin gamsung dan thu jong anit pouve. Hijeh in hiho hi nahinghoi dinga ahile, nahinghoi ahile, khonung tengle phaponte, ana tipeh in, tha chimitna dingin order ana sosah tai. Hijeh chun Juda mi jouse tha ding nikho khat ateppeh u ahi. Lha masapen ni 13 nin Haman in lengpa lekha jouse chu akoukhom in ana thot tan. Chua chun ipi asei ham tia ahile, lengpa asunga kisun chu, chun nikhat seh sung Adar lha ni 13 ni le Juda te abonchauva, ate akhang numei abonchauva, chapang chan geiya tha soh hel ding asei e. Hepina beihel a tha gam ding, anei gou chengseu chom soh ding, ti thupeh ana hitai. Hiche chu Mordecai in aja in alung ana lheh jeng e. Sopite ho, eiho jeng jong chu, ni ijat sunga tha chimit ding kigo ham nahet uvam? Ni ijat? Ni ni sunga. Na, a Pathen teu toh kitho a, ni ni sunga tha chimit ding go chu. Kasei jingin hiche chu May 3 chu ana hilou hi. Amahon, 8 months from January. January a thupeh ana mu chu. A Pathen teuvin thu apeh hitei ding ahin, lha get sung kigotna ding phat anei u. Lha get chu September, October hung hi ding ahi. Hichea chu amahon tua kisei banga hi tha chimit ding go doi chu. Kei suhtoh banga chu amaho kigon tah a chal ding hile, tua Shirui Lily Festival iti tabang vai Moirang ham khat a, phai ham khat a tohgon anei ding u, anumei chapang jouse u, akipuikhom ding u. Thal jouse, eiho chenna mun jouse a koi diu, pasal ngen um diu. Ikigin lou kah uva, eibolchah ding u, phai sunga um sese chu jam theilou a. Koima kikhel to ding beihel a, eibol diu ahi. Koiman seiponte, koiman seilou ding thil ahi. Hijongle a plan u chu nasa momo e, ni ni kah a, vannoi nahet masanga, kithotoh chet a suhgim ding, chat theilou a koi ding ti tohgon ana hi. Hijongle, i Pathen un, Michael Vantil eisol peh jeh uva chun ima jouse a flop tan, abol ding jouse u abol thei pouvin, amaho jong kiging man louvin, May 3 ni chun aboi lha tauvin, aboi lha jeh u chun, eiho gamlanga cheng, Moreh hile, Chilai hile, Kangpokpi hile, amaho mi jouse jong chu ihen khang tauvin. Hijeh a chu phai sunga miho toh exchange ibol uva. Na, asanga sim thei ding lai chu, ihing, sitna hilouva, ginchat sanga ilhom tiu hi. Akigotnau toh kikhedel ahi. Hiche tabanga chu, Haman in jong, Juda mite chu, tohgon ana neikhum ahi. Hia chu ipi ti tam, Haman amo to thim poi. Haman in thil jouse, soh jouse amu phat in, lunggim in, aponsil chengse abottel soh tai. Khaodip pon asil in, lujang leivui kiloi in, khopi lailunga avahlen, lhasetah in, othong jeju in akap in. Chutengle, lengpa in lutna geiya jong, khopam langa chun, khoning langa chun, leng inpi geichan a khun agatou ji tai. Hitia chu ni phabep abol phat in, ipi ti am, pon setah a kisil in, khaodip pon asil in, khaodip pon ihe diu chu na, khaodip pon ihe soh kei uve, anchang bek iti diu ham. Bora na. Akisil a, hichea jong aphatai ati lou, melsetah a, ama chu officer hi chu ihet diu chu. Na, Mordecai kichi ei khanga dinga, chilaiya MCS, na, additional DC, IAS iti ho tabang hung hi ding ahi. Chutengle, Haman chu Chief Secretary iti ho tabang hung hi ding ahi. Eiho gam. Tua, tu dinmun a chi dan hile. Hiche officer pa chun, khaodip pon akisil a, hichu aphai ti louva, leivui jong alujanga kiloi a, khopi lailunga vahle lhasetah a um ahi. Tuni kho in inam dinmun u ivet uva hile sopite ho, ibol thei jouse ibol tauvin, min hi bangin, mihem bol in jong ibol tapouvin. Hiche laiya hi. Officer kahi, kaching kathem e ti hon jong, eima ding bou ikigel thei uva, inopsahna ding bou igel thei uva, smart thet thet a um uva hile ken vang, kahi noi pouve. Ajeh chu, idinmun u hi, kichai nailou, gal kichai nailou hi. Nasatah a ikigel u ngai nalai hi. It's ongoing, achelha jing thil ahi nalai hi. Ven, Mahatma Gandhi jong chu, India ho hi, British ten asugenthei u amu phat uva chu apohnat behseh a, lawyer hi chu England a, law agasim a, smart thet thet a coat asil a, hinkho mangpa chu ahung kile a. Na, India van, khakhi pon, khadi pon, kiti ho akisil a, simple tah a, anampi dinga genthei athoh ngam ahi. Tuni kho in jong Ukraine gam hi Russia in sugenthei ding, suhchimit dia ago in nasatah in asugenthei jing uvin iheuvin. Hiche chun Ukraine President ihesoh keiuvin Zelensky in akivanna khu ve mong mong le chun President van a kivan lou chu. Na, simple tah a hinkho aman a, White House a, Washington, White House a, President pa Donald Trump toh Vice President pa Vance toh toukhomna jong chu, a T-shirt toh lut ahile Vance in jong Vice President pan nei noise uve ti chu. Ka gam pumpiu na noise uvin, chulai White House a hung lut di chu smart thet thet a coat nahin sil a nahung lut hi di ham. Na kichoh jou lou ham, ati nalai hi chu. Na, asuhmol pho hi. Hinla aman anampi pohnatna ahet jeh a chu smart thet a um chu nom lou hi. Aman aseiyin ka kichoh jou nai. Nei jong ka nei thei nai jongle, gal um sung sea hi ka coat suit ka ah lou ding hi, ka nampi ho ka thoh huhna vetsahna ka bol ahi ti hi. Sopite ho, ka ching ka them e, ka haosa e, ka nei jou hen jong tuni challenge ka hin bol nom uve. Ipi bol uva pha ham, i mi sa teng le, eiha di bou i kigel diu ham. I future u hi, ei sugenthei ho hin, eiho ding phatna mong mong agel lou hi chu. Hijeh a hi, ipi ka bol thei ham. Sum hung kidon phat le bou. Deh thei thei a, deh a, lhom thei pen a, pe a chu pha hinam. Chikal vala ipi bol thei u ham i mi sa te dinga. I bol pouve ka ti pouve. Avat um am ti kivel u hite. Kum ni aval tai, alhing tai. Ahahsa genthei, anasa jong i tam uvin, vaichatna jong apung cheh cheh jing e. Hijeh a hi, tuni kho in keihon jong, Mordecai group ka tiuvin, Mordecai umchan. Pathen in, keima tah jong, athengsel in seiyin katin, ibola chilai a kong ham, tumasang jong chun WhatsApp group khat a chun, group ho a leng le le jengin. I dinmun u hi lungden um tai, doctor hon Pathen thu asei tauvin, nam sepai hon pastor na atong tauvin, khamna thei bol hon lampi asem tauve. Diam u. Pastor hon politics thu asei e, ati. Now, status a kikoi khat kihom jal le le intin na. Adang sese su di ai vanga doctor hon ati khu di lou chu. Plural aman thei lou diu hi chu na. Doctor hon ati ahile. Doctor pan ati le kei kona vang chu hi mai thei hi chu. Kei Pathen thusei jong kahi poi. Athengsel a, pastor ho dinmun khel jong kahi poi, Pathen in sei nati a, i nampiu ngailut jeh a i dinsah bou hi na. Ka dinmun ka kihet e, ka toh di jong ka kihet e. Kon khat hol loi, sopi Michael Lamjathang gei in jong. Pathen in ei ngansena um soh kei hi, i bol bol ding kibol ding tia advice eipe hi. Chiva kahung ding hi nom nai sai lou hi na. Hijeh a hi, i momo tou mo le va kom ji Pathen in, i nampiu ngailut jeh a. Hetna themkhat eipe ho ka seidoh ji nei ti jeh a i dinsah jeh a ka nop ka da kahung ji bou ve. Sopite ho, kei politics go kahi pon, adang khat le vote hol MLA bol go nahi jongle kahi poi. Ima ban diu Pathen chihna imu eipeh na kona hi, ima ban diu ka vet ahile. Pathen lhagao vilna hi i not tha bou va, i che nge ngai va, i che va hile, maban future um lou hi ka mu chen ahi, sopite ho. Kinemna dang um mong mong lou hi ka mu chen ahi, thip thei kahi lou hi. Hijeh a hi ka nopsah di lai jong hitia hi. Kigim bol kahi in, ka gim e ka chol e ka ti pon, ka bol be be nalai ding ahi. Pathen henga, ipi ka bol be ding um am Pakai. Tia hi ka doh jing ahin. Pathen in, nasam kihoisa uvin, ajeh chu, ka nam miten, ka deilhen ten, ka vilna, kihetmosah tampi um nalai. Hinkho nom nom in amang nalai uvin, officer lekha them hon jong, ama don cheh a kiboipi uvin tampi hon. Ka kouna o aja thei pouvin, keima eidon se pouve. Hijeh chun, na nam ngailutna pa le, ka hin vilna, het theina dingin, hiche chu koi ta nei tia, ka lunggel a eiseipeh pa chu, phat tah taona ka kinei a, ka hin bol jing ahi. Phondoh da kana nei tan, nei deisah uvin, hinge ti chu ka nom mama jeng in le ka lunggel a, koi jo, thupi jo am. Na lungsunga thusei pa thupi jo am, chilai a taona hung ho thusei thupi jo am ti hi. Chilai muna chu hung ginga, evangelist nun jong, hinge kihoisau da tange ti jeng in tia hi vel thum langa sei man e ka koma ding ahi. eideisah chu na, ka inkote jousen jong ahivanga Pathen in ajeh neiya samhoi sao dinga eikoi ahi. Chuna hin, khatvei ni jong chu nam ngailu gollhang lekha them phasahpi in eihin phone uvin, kahin kimupi nom uve, tiuvin, okay, kimupi ding, kimu ding ahile, Pathen lhagao vilna muna ikimu diu ahi, katin, chulai muna pungkah khat le kakihou uvin, aching thei lheh jeng uvin. Pathen ivilna pau hi avel u ana hethem lou jong tampi um uvin, angailhung kei uvin ahethem uvin. Chuna hin, kingailu tah in taona toh kakikhen uvin, kakithujah jing uvin, amaho jong tampi hon tuhin ken jong sam kahoi sao ding ahi, Pathen in eivilnau, eingailutnau kilatna ding le vannoi in ithohgimnau ahetna ding thil ni ahi e. Sopite ho, eiho hi idinmun u hi vet ahile, tulai tah hi insunga mi khat hi pao theilou khat um a, ucha lah ahi. Adang jouse hithei, akam bouseh pao theilou. Chupa chu a u, asopi hon aneh ding jong alahpeh u, asuhgenthei u, ahah ahah atohsah u, minset jouse apohsah sah jeng u. Amo nolon louna dinga amosah sah jeng u. Aman aseigot, anupa koma aseigot le la asei theilou. Genthei thoh thoh jeng tabang ahiu ahi. Lungset um tah ahi e, chupa hi na. Hiche chu aman, injat in insunga kitom in, ipi sei jongle, apa nu le pan athu la apeh lou ding jeh chun, a insa inlhang ho koma nitin a kimanchah dan mu ho vet dinga poimona adih jeh ahe ho koma alhei lou tilou thil dang aum tapoi. Ajeh chu insa inlhang lang jong insunga thilsoh, inlhangte thilsoh jong chu tampi kihe ji ahi na. Kihet vanga, chulaiya panpi mi ni hung thum lou ahile, apanpi ji umlou, aga kikum ji umlou kom um ahi. Chuna dinga hin, Pathen in ipi jeh a sam kihoi sao ding, pasal hon, Kuki Zo pasal jousen tuni kho in sam kihoisah kalunggel a hung um tan tunai chala chun kakihou uvin ahi ahile. Kahung che che uva ahile, thu Pathen in ipi bol a hiche bol in ati ham ti chu kahechen naipoi kati ahi. Bol in ati jeh a kabol a kaphondoh ahin, iti a manchah ding vang kahepoi. Hinlah, kasei in, gollhang khangdong ho chun program sem u hitiuvin, ichapang khangdong te hon jong, nationalism, pasal hon jong, nam ngailut jeh hetapouvin, khankho nunkho hetapouvin, mo hin ina hinggam tauvin. Program khat sempeh a, nam ngailut jeh thu ho hil a, cultural thil ho jong hil kanom uve ati ahi. Ken, hinge apha e, bol ute. Hijongle, apatna hipoi, nam ngailutna ding ikihil, ikihil uvin tamvei pi sei uvin hijongle, ingaichai ule, abep bep ana hi ji e. Tuni kho in ken sam kakihoi sao ding kahin ti nia pat a kalunggel jong ajat chom in, nam kangailu e kati jing lai in kangailut be cheh in. Katao teng jongle, Pathen henga, kanam a dinga katao chu agil behseh in. Kathasetna ho jong chu, thanopna in kaha kapen kabol thei e. Hijeh chun nam ngailutna ding kihil nom uva ahile pasal jousen, lunggel thei jousen, sam hoi sao leu nei lunggel u kidang intin, hang jong hangsan utin, chuteng le nikhat niteng le phat hung chin tin, jat dang ten ahin mu phat teng jongle, ipi jeh a pasal Kuki Zo chate jouse khu sam sao ham ahin ti uva ahile, ithusim u chu aumsa ahi. History jong inei tauvin, tunaicha thilsoh jouse jong min vet dan a ibol gimset hi, mihem bol a ikibol lou ahi hi. Mihon eiseipeh ding umlou khop hel a genthei ihiuve, tihin kaseipeh in. Chuchu, tuta ding hin, ache jingin, janlhah mama in jong, mi tampi sah in, ka group a hin join, sam kakihoi sao ding ahin tiuve. Ken invite kabol vang ahipoi. Amaho lunggel a hung kon thil ahi. Chuna hin, kinahna ding umlou hi. Nampi ngaina le vision nei a hinkho ihin man teng uva, ikisuhgim man uva ahile, isam ahung sao a, ahiloule, ima le ima ikibol gim a, ihung tao teng le, WhatsApp dunga inop nop kisei ngam talou ding ahi. Ilunggel jat chom ding ahi ti hi vang ka sure e. Pathen in amanchah ding dan hin henan tin, chuchu Pathen a kona hetsahna kajui a kahet thil khat chu kahin phondoh hinte. Hiche toh lhonin sopite ho, tuni kho in thil jousen phat anei in, ichan geiya kajat le kanam, katu kachate khankho ding kangai poimo am? Alhagao huhhing channa ding ichan geiya ka ngaina dam ti hi question. Lunggel thei jousen i kidoh angai. Kidoh phat ahitai. Khatna dingin, tuni khoin i future u ipi ham, sopite ho. Tunia kasei hi, i nam pumpi a dinga kasei hi. Chilai a hung hon, chalo di dan, bol di dan, hepu PS in jong ima jouse heuvin. Eiho a di bang uva thu sei phat ahitapon, ahelou ho dinga, het dinga jong isei jing diu chu Pathen mopohna. Nangho atahsan ho jal a nanam u katun ding ahi ati ahile, bol ding inei uve, homework inei uve. Itao jing ding u, chikal val a jong bol ding inei u ahi ti hi kigel u ngai ahi. Hijeh hin, mo tou thim thei hipouve, imalam jousea bol thei chan ibol ding u ahiuve. Meitei te hi, itobang hiu ham, number one, ihet u ngai. Tampin ihesoh kei uvin, hinlah. Ken neocha khat kei mudan ho kahin sei ding ahin. Eisugenthei amaho hiuvin, ipi lunggel anei uva eisugenthei u ham ihetchen lou uva ahile, ijo khat tengle amaho toh kicham a, mo hin khom thei kit dinga ikigel lhah khah le ikigel khel maithei u ahi. 2023 March, February lha chun, health camp kache uvin, kei JNIMS a katoh lai hin, doctor thum Meitei ho toh kache khom uvin. Saikul a kache uvin, kahung kile lang uva, kadongin. Chulai tah chun, ST Demand Committee aha sei lai tah u ahiuve. Doctor ho koma chun kadongin. Thinglhang mi ST status hi din natiu hi, nanop mong mong na uvem, tia mi thum chu kadoh ahile. Kanop mong mong uve. Ajeh chu chilou upai dang aumpoi, atiuve. Hiche same question chu RIMS a 2000 to 2009 kikah a kaum lai a kaloi ho chun ajah nom lou chu. Chulai peh a chu thing ST demand ding atiu hin, amahon neona kilau chu. Thinglhang mi kiti chu hao atiuva noiseu chu na. Kisei sao deu le khang masa langa chu pupa te khanga chu a in uva khu tuicha jong adon diu amaho kona insunga lutsah louva munemna anei chu. Thinglhang mite hi. Na. Hichan gei a namu nem uvin economy ahung hoi phat a themkhat service hoi nei uva hung chen thei u le tua in uva kilut ham ham hi. Ahivanga kipol thei deh lou hi chu. Vetnemna inei jing u ahi na. Chuho chun tua hi thinglhang mi kahi nom e tiuva ahile, alodoh sau nungneh mihem ahiuve kati nom ahi. Chuchu ipi ham ti chu koi hi seilou a ihet sau ahi. Lodoh sa nungneh chu ipi ham? Sei ngai poi na. Chuchu hintin, chukit tengle, chuho koma chun, chujou chun, March lha chun, operation JNIMS a kanei uvin, nga kanei uvin, thum vel kajou hin. Ka professor pa toh kakihou uvin. ST demand tiu hi nabol khel uve. Ajeh chu, gamdei jeh a nabol got u ahita api jongle. Na demand u hi nangho dinga phalou ahi. Meitei te hi nakhangtou mong mong tauvin, ken jong kahin hotcha uvin. Tuchan a nakhantou pau hi, keiho thinglhang miho ding hin gel dom dom uvin lang, keiho phatna ding gel uvin lang, kading uva thilpha hin gel leu chun, ikicham diu nomtah hin koi man thei u ahin. Keiho jong khangtou leng khatvei tengle, ikhantou nau kibah phat le keiho lah a jong nahung chen thei diu, category khat a i um thei diu ahi kana ti ahin. Amahon vang, thinglhang mi hi ding, ST hi ding, ama jong chun ST hi ding chu kanom mong mong e ati ahi. Chua chu, ajeh chu katu kachateu, chenna gena ding anei lou diu ahitai, kum phabep jou le. Hiche amaho nakihil them sau ta chu. Ken kasei in, tun salai taret natiuvin, aphung phung in nahung kihou uvin, thinglhang mi nahiuva ahile. Thinglhang mi lungput nahin nei ding u, nachateu hung thase ding, ichan gei ham a quota nanei ding jeh uva nahung thase ding u, nahung thase ding uva le kingolsah nahung tam diu, phaisung neocha khat a hi nakinah gam ding u ahiuve. Na future u hoilou ding ahi, thinglhang mi status nabol u hi nabol khel uve. Tu jeng in jong veleu chun, medical college inei uvin, university, college hoitah tah inei uvin, ima jouse hi phaisunga teh chet chet in naheng uvin, thinglhang mi ho khatcha neipe pouvin, keiho kalung alhai poi. Thinglhang mi status inei u jongleu chun, kagam uva nahung chen thei lou diu, kahung chensah lou diu, number one. Keiho kangol talou, anina chu, thinglhang gam chu chen chu hahsa in nahung jong nahung chen nom lou diu. Chusanga chu nachateu tua hi napon phouvin, Meitei te hile khasim nasa hi chu kidang hiuve. Jingkah le matah school kai ding u, nilhah hung lhun lhun le chateu cha adonsah uva, tuition athah kit u, khat athah jou le maths tuition jou le science a mun danga pui kit uva. Hitia hi chate hi kichol man lou a lekha simsah u chu. Machine banga natoh jeng u chu. Ajeh chu, akiha bol lou uva ahile service amu lou diu. Thinglhang mi hung hile hung thase diu, athaset phat tengle future ding hoilou chu kasei. Ka ban sei sei ahile, kidang le doctor Hegin na thusei chu hoiya na simdoh ham, eiti chu. Kichai ta chu, tija tho chu. Thinglhang mi nahung hi diu, aphung phung a nahung kikhet diu. Hitia chu nahung ho kah jong, na kinah diu phai sunga hi kati chu. Kichai chu. Ama chu Laishram phung, Laishram hile amaho dinga chu phung len pen pen hi ve Meitei lha a. Keiho jong masangin tichun kana kinah nauvin, tu lang langa hi kahung khantou phat na kinah talou bou kahiuve, nasei chu adih e, ati chu. Chuchu hile, ven sopite ho, future hi, amaho dinga future bright deh lou hi. 2023 kum kichai lang chun, thusim khat ana um kit in, Pathen ging mi tah lawyer khat, Khasi ho khat aumin Shillong a. Ajipa hi Maring ho ahin. Ajipa best friend chu kei dinga kapute khat ahin. Khatvei hi ahin phone in, chilaiya Pathen in lhagao in eivilna thu ho kapupa koma chu kana sei jing jeh chun, kahet nom dingin agel in ahin sei in. Khatvei ni jingkah chun, lawyer nu hi jingkah aseh le office ache masanga taona kiman ji ahin, jingkah atao ahile, akap lha jenge ti chu ajipan aseipeh chu. Ibola kap lha ham ati ahile, ibola nakap jeng ham ati ahile, katao ahile, kalungthim a Kuki te a dinga katao ahile, igenthei lai tah u hin aman jong eilungset lheh jeng u chu hin tin. Katao ahile, vision eikipe ti chu, vision a chu ipi ati ham tile, phai sunga hin thisan tampi along e ti chu. Thisan tampi along e. Koima dang thisan ahipoi, Kuki te sugenthei te, sugim te thisan ahin. Amaho kah a hung kinah ding hi future in aum e. Kuki te joh in amaho dinga ale taopi u angai e ati chu. Koima koma kaseidoh kha lou hi na. Amaho chung thu kasei jeh a tuni kasei hi. Hijeh chun Kuki te joh hin amaho ale taopi ding hi, Kuki te dinga taonu chun hiche vision chu amu hi. Tuchan in vang mu thei in aum naipon, hijongle future ipi ti ding ham vang chu seithei hipon, Pathen thuphon ho toh ivet ahile vang hiding in ginchat aume. Tulai jeng jong eihon ihet lou vang uva chu, amaho kah jong chu kidelto, kimatto hi um jing e, Arambai Tenggol toh thingnoi mi ho kikap kikap ti ho hi na, ihet lou uva mi tampi thi u ahitai. Pangal kaloi hon asei jiuvin, Impact TV kiti ho, Imphal sunga TV ho khu ivet ahile kavet nom jipoi. Athu pha pha ho jou jou seiyuvin, amaho thu bou seiyuvin, mihem dang cheng lou abahsah uve ti chu. Hijeh a chu mi athi jongle kisei lou. Na, bang bang gam a mi jat dang athi jongle, eimi ho thi dan a kisei uva. Hitia chu kilhem kilhem jeng u ahi ti chu. Chuho loi toh chun iti chen khom diu ham sopite ho. Tuni khon gancha del in eidel uve. Chuna hin, amaho hi itobang toh kilou uvam, ihe tauve. Alodoh sao ne ho toh kilou ahiuve. Hitobang chun lunggel pha put lou ding ahi. Number one. Eimi ho chu, itobang mihem ihiu vam, tu dinmun u hi, ikihet uvam. Jan hi lah chun, khatvei in lah chun, kalungthim a ahung gingin, thusim khat, Neolai thu. Neolai hin sun teng le, sun khat hi kanun. Nilhah a ahcha kihon ute tin. I ahcha lukhu gakap tan eitin. Gophel kakimat in kaloipa toh. Ka in mai lah uva lha lele, kho helou beh a um, ahcha lungmong sel a, neh kihol a ahcha chat le pa chu. Kadoi toh chet in kakah ba le alha kakhai. Alu kadoi ahin alha kakha chu. Alha kakha chu, alu kha leng kisai a, thi a kakimat ding hi chu. Alha kah phat a nasa, ke, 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 tia lhei ta chu. Compound sunga chu lhei lele, in noi lah po a lhei kadel lhon chu. Kaloi dang ho kakikou be pi uva kadel u. Kamat got vang uva chu, chai chai na chu, compound a kona le lhei doh a, gamlang a kihin so ta chu. Katha but talou chu, ahivang a, amaha po chu, nasa ahi chu. Nikhat chung kile talou chu, nini jong hung kile talou. Nithum nia chu gil hung kel ta chu, ka chau chu na. Ni an kihol hol ahile, anehna mun ma chu an kihol a, ola hung nai che, ka compound ma hung lut go ji. Chiri chiri tia tui pe ahile hung lhei ji, nung jam ji, hung lhei ji, nung jam. Ni an cha di pe adu la du mama, ahi la kicha. Na. Nikhat nini tia chu agep gep a, achai chai na chu gilkel val val bol di helou phat na, hung lut a, changpah hung neh. Chua chu ima kalo lou, kamo vet. Atui lai lai kape. Chua chu jamdoh kit, hung geh ngam nailou. Anini jou a, kolbu ho khu adu dehset u chu, atui tui di kaga pe ahile hung jol kit a, agil a hung kai ta chu nilhah ahi. Agil a hung kai phat a ipi ti ham kasim jeng u na. Kilha talou pi. Na, a future chu nahet lou chu na. Ipi kibol am. Na, ajing athai ni a mel a kilha ta chu. Na, tuni dinmun u hi chitoh ikilona chang u kilou dinmun a kamu ahi sopite ho. Gancha del a ikidel a, mong sel a i um lai tah a imut kha a. Hitobang a ihung kisugenthei a, ihung kidel cheh nung ahi. Tulai hi, aning a koi a, phai ho toh kihoupi, kihou ding lunggel nei ho toh ikilou chu, acha. Na, acha, kisulim a, anehna ngai nung, lunggul a nung chi pa chu, thi teitei ding ahi, achaina le. Kasei jingin, lamkai phabep koma jong. Pathen in hiche nampi ho toh chengkhom talou dinga eipuidoh u ahin. Hiche toh chenkhom ding lung igel thei uva ahile, Pathen dou ihi bouve. This is against the plan of God. Ajeh chu kichehsel ahi, sopite ho. Hiche gal hi eiho gal ahipoi, Pathen in aumsah, ajeh nei a aumsah ahi. Hijeh a chu ama lunglam ihol chu athupi pen ahi. Thil ijakai abol thei e na. Hiche chu idinmun u kihet u hite, acha kisun ahi e. Igenthei ding u, neh jong sum jong lhomcha cha ipeh ding u. Na, chulang lhangaina ipeh diu lhepna hi bou chu. Ka lamkaite hon ihet u ngai ahi na. Ilut ngeingei uva ahile, mathahna ichu diu ahi. Future um talou ahi. Ihesa uve. Gancha mit a ikimu bouve. Masanga bon hibanga imu nem tauva, tua hi iti hithei mong mong diham. Class 1 mathematics jong ahipoi, plus minus, simple logic ahi, het jeng thei ahi. Inmo ngaidam uva, lamkai ho ikingaidam uva, thil hung pha jeng ding ahipoi. Alamkai u sei ngailou dimset, thal kichoi dimset ahi sopite ho. Lutna ngang mam hitalou ahi eiho dinga. Ilunggel a jong koi pou te. Henge, isei tauve, lamkai hon. Pu Amit Shah in jong aseiyin, ahi, September 1, 2023 ni chu ipi ham. Hepu nahet ding ahin. Koi in jan in het uvam. 2023 September 1 chu. Ihet diu chu August 11th hin kahe in kum 100 gal idou jou nau celebration inei u, 100 days of resistance iti uva. Nasatah a ilop uva, ikipachat ni uva chu. Pathen lhagao ikisuh lunghang uva, nilhah a Pathen lhagao hunga. Tuchan gal kasatpiu hi, nangho hatna sat in nakigel uvin. Kahung vil talou diu nahi, nakisat diu ahi chomkhat ati chu. Chuchu August sung sese chu thina le manna inei uva. Bom a jong LS Mangboi holoi hung thi tau chu. Thawai Kuki village a jong chapang thum jong ithiu. Na. Hiche a kona chu lhagao vilna hi 29 a hung um kit ta. Chu 29 a chu hung a, ipi sei ham. An ngol in ithum tauvin, natao angai e, anti ta chu. 30 a hung kitao, 31 a hung kitao, 31 nia lhagao vilna hung kit a, hiche natao nau hi ngata hiuvin, hiche hi namanchah lou uva len pen hi, nabol jom ding diu ahi tiuva, tunia nikho isim u hi August 31 a pat a kisim hi chu. 2023 nia. Nahet uva? Kimo bol bol hilou pi chu, evangelist teni nasei jeh a kibol hilou hi chu. Pathen lhagao in hiche taona hi ngata hiuvin, naona mei ti jom jing un tiuvin. Ama sei ngai uva tuchan ilhun uve, jan hin Pathen ithangvah uve. Mihem thupeh hile, ni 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 thum a ikichai diu, ibol jom jou lou diu ahi sopite ho. Ei thupeh um a, thaneipan thu eipeh uva, thahatna jong eipeh uva. Nangho nam mite, mi louchal nahiuvin. Hiche taona hi najo diu kahet jeh a, bol in kati nahiuve, tiu chu. Na, Pathen in eihet soh kei u ahi na. Namitmo vang uva kalungset thotho nahiuve, tiu ahi ong. Hiche ilungnemna ding khat cha umlou ahi sopite ho. Pathen phatna isei uve. Hijeh chun, 31 nia taona an ngol a itao chu ken jong kahet lou chu. Hepu holoi le aloi le pai ho khu, ama noiya holoi khu, kei kaloi kapai tampi um chu, sahlang lhanglang ho jong. Update chu kajah jing. Ahivanga hiche hi secret hi chu na pu, koima naseipeh lou chu, Delhi a ni thum kihou u chu. Ahivang September 1 nia chu, UT toh, UT with legislature Puducherry type iti pa khu. Submit ibol u, September 1 nia accepted na, interlocutor pan. Accept ana hita chu na hepu. Hijeh chun, hepu ho seidan hile, the ball is in their court. Na, central government ten accept abol tauvin, iti in hei diu ham amaho, kingah ding ahi tia chu. Kipah tah a hung kile u chu. Chuchu an ngol ni thum a itaona gao hung hi kit chu. En kihelou chu. Na. Kihelou ahi vanga September 1 nia chu hiti chu hung kihe ahi. Hiche chu Pathen in eipui dan ahin. Ahinla phat ahung che che kit tan ahile. 2000. Tunai cha chun President rule ahung kiphon chun. Akiphon ni mama jong chun Home Minister pan aseiyin, Kuki-Zo chaten Manipur hi keh thei lou ding, Union Territory kipe lou ding ahi, anti kit ta chu. Lhangphong a sei kit ta. Chuphat tengle Kuki-Zo Council ho jong Delhi a kache uva, Interlocutor kapa kimupi a le, jang pet a mo mai a, UT chu hithei lou ding, separate administration hithei lou ding, Manipur keh lou ding ati kit. Chujou chomkhat a hi, tunai cha jong, Pu Sambit Patra, North East Zonal Secretary for BJP pa jong hung a, igam uva jong hung a. News press conference a jong asei, chulai a lamkai ho koma jong phabep koma asei. Separate administration, Manipur integrity hi keh lou ding ahi, ti chu jang pet a asei ahi. Akihoupi, achadon khompi ho jong kakihou ahi. Chuchu jang pet a asei ahin, chuho jong chun, ahi dan a, accept dan a koi uva. Tua hi, contract boipi loi. MLA, na, election hung um ding, gal vet loi a chat lou thim thim jong mi um kihe ta chu. Give up. Na, asei sei chu okay tia na gel kit u ta chu. Ajeh chu, amahon ahet lou chu, chulai a hin Pathen vilna hi, agil jeh het lou jeh ahi. Na, tuni khon isei sei jeng uvin, igam pumpi u vaipopa hi bola thip a, eiho chung thu seilou, Manipur jong khatvei cha jong hung vil lou ipi jeh ham, Prime Minister pa. Na, gelkhom set chu na le. Muntin gamtin a gache le a, Peace Prize ho jong award jong aga kisan nalai, vang a eiho hi, ihung don lou chu. Ajeh tampi um, ahivanga thupi pen chu, a Pathen pa, eiho Pathen akan chom jeh ahi. Chulai a, a Pathen pa chu, India pumpi a, Pathen lah lah a, amaho Pathen lah a hat pen pa chu, el kele ba kikai a, chulai a, eiho keng noi a, chotpha a, ahung um chu. Thil bai hilou ahi. Eihon ihet lou vang ahi, aman eithim kichat diu ahi bouve. Ajeh chu, eiho idinpi pau hi ahet chu. Ama chu, lhagao mi chu eipao a sei dinga jong chu. Lhagao mi, chua a Pathen pau chun aseiyin, kei eiho lah lah most loyal. Kasei ngai pen, kadeidei bol pen chu ama hi. Keiman chulai mun a khu katun ahi ti chu. Katunna jeh adang ahipoi, India gam pumpi a ho neocha cha ho sumang ding. India gam pumpin kei bouseh eiho hen ti kadei ahi ti chu. Hiche ama khu chea khu katun ahin kasei sei bol ahi ti chu. Na. Hichea chu, eiho hin, ama noiya ho akhai khot le lai lhei le le pau hi aman hin vele angolna lom lom uve a Pathen in ibanga dinpi uva. Na, a Pathen khu banga hat a man jeh hepouve tia inuisat diu ahi bouve. Sopite ho. Hiche pa mama chun, eiho chung thusei dinga Pathen in, na ngailu diu mi khat kahin tun ding ahi, June 25, 2024 nia seiya chu, 26 nia US presidential debate, first US presidential debate a Joe Biden toh Donald Trump hung kinel lhon a. Nangho chung thusei ding mi khat kalhendoh um tai, nagam vaipopa, pumpi vaipopa sanga avel thuma thanei jo khat ati ahile. Ajing nia debate a chu khat pa, Joe Biden chu sei ding helou jing chu la, buhse avei toh o jong soh jou talou. Question answer bol theilou. Ken kichehsel a kana gel jeng ta chu. Ahung kaidoh nunga jong, kasei bangin, tundoh ding kati pa chu katundoh tan. Keiman, katundoh mi chun kalunglam abol ding ahi. Nangho na ngailu diu katundoh peh ding ahi, ati ahi. Sopite ho, lungneo thei hilou nau kasei ahi na. Chuchu November 5 a election um a, 7 a result kiphongdoh a, Pathen pan November 14 a chu, 2024 a chu, ahung phondoh kit ta chu, katungdoh tai, atia, January 21 a Pathen in ahung vil a jong chu, avel a asei kit chu. Na chung thu sei diu, na ngailu diu, katun peh uve ati. Hiche pa chu March, February 1920 a chu. Eiho gam pumpi vaipopan alom dinga gache a, Houston kiti US muna khu. India mi stadium a mi 50,000 India, US American, Indian American hon program khat agon uva, reception program Prime Minister pa ana ngah u, US President pan jong invited hi a. Prime Minister pa chun angeina banga chu pungkah khat val thu asei hi. Angah thei lou hi. Athildoh aboldoh ho jouse asei soh kei in tin athupi pen a asei chu Donald Trump chu my friend, kaloipa, kagolphapa ati ti jeng chu. Chukit teng le aman asei kisei phatna la anei khat jong chu Jammu and Kashmir jong boina um jing ahin keima vaihom sunga hi Union Territory nia kakhendoh a. Hitia hi chamna kaumsah ahi tia jong kisei phatna anei chu. Chuchun avetsah ahile, gamsung gamtum ahilou ahile, state khat sukeh inge ti nom ahi jongle, government anop ahile hithei jengin, eiho jong eipeh nom uva, alungkot kihon ni le abol jeng thei ahi tina akilang ahi, aseidoh ahi na. Chuna dinga chun, thil umdan chu ivet to le le Pathen ma jouse aheitoh in, tuchan gei in amani akikhut jop lhon in apang khom jing lhon e. Hichu toh kilhon in, sah le lhanga China influence aum tan, Russian influence aum in, Bangladesh problem aum in, Myanmar problem ihe soh kei uve, geopolitics kiti hi chu jouse hi. Thil ho hi akihot le le jeng e, ijakai bol chu Pathen ahi. Hunta hung hat ding deilouna jeh in, Pathen pa in hunta suhnemna dingin, hunta hatna jouse a tunai cha chun earthquake jinling nasatah a umsah in, mi 3000 val athisah in. Hiche jinling pa mama jong chun a president pau, a hunta lamkai pau, palace, a in mama jong agit khen peh hi. Alei keh jeng hi a in compound a jong. Na, Pathen natoh ahi. Ijakai hi Pathen aheitoh sel in, thu kisei ho jouse le, akitepna ho aguilhung thei ding dinmun in Pathen in ijakai aheitoh uve. Hijeh chun, mihem mit a imu lou, ganhing vel a, eive ho loi toh eiho cheng thei hipouve. Kichehsel hi Pathen ibel diu, ilungneona diu umpoi. Sopite ho, ga ding ute, isot tou tauve. Kahin chaipai ding ahi. Kasot sei val tam, kangah ding tam. Sopite ho, abang kom le kagel jin. Eimite hi, imin mong mong jong gel mong mong in, Kikim kiti mi ijat na um uvem hin sei uva nakhut ga veng e. Kikim min pu jouse. Kikim atam dan na. Okay, atile. Khukhup kiti ho loi. Yes. Okay. Atu teng le. Lun kiti ho loi. Na, Lun jaona min pa kisei le. Tampi doh diu min na, ipi nagel doh jiu vem, imin u hi. Hepui nipi gel doh di ba ha. Kim kiti ho hi, koi gam khangtou lah a, koi hon aman nom min hiam. He? China? Korea. Na. Lun, Khup kiti ho loi hi, China hon aman kit u chu. Na. Imin u hi kidang ahi, sopite ho. Imel u jong. Na. Singapore kache a chu, "Where are you from, sir?" anti uva le, "I am from India." "Really? That's impossible," ati u chu. India mel iput lou chu. Kasei nom chu ahile, imin ho hi hoiya hung kon ham. Hepu hoiya hung kon mong mong ham ikiminsah dan le, imin ho hi Kim, Lun, Ching kiti ho loi hi, South Korean min atam atam chu. Na, hia, na le. Kim tam atam. Ikisem thu hilou pi chu. Ipi jeh ham khat link khu um di chu. Link khu navetsah chu kei gel dan ahi. Ilunggel u dih popo henlang i attitude u dih ahile. Thilbol thei tah, talented South Korean ho banga khangtou thei ding, thilbol thei ding, lhohboh, power inei u hi chu. Eihon ikihe lou hi chu. Ijin pau hi na, ichan ham khat a chu. Thilbol thei. Imin hoi mo um lou chu gam khangtou ho, China ho loi, ho min ho jong ikikop piu. Ati ahile, bol thei tah hiu hi. Ilungneo ding umpoi, hijongle eiho hi. Kasei in, eagles. Na, muvanlai khu, atui khat hi, ahpi na keu in ahile, anou hung keu tan ahile, anou ho toi a toi toi jeng chu, muvanlai hi lam kigel doh lou na. Anou ho del a del, len ding mong mong lou hung let chan gei a na, ni khat hi muvanlai chung langa len ahile, api koma chu, "Henu, chi khu ipi ham o, len san khu kaleng nom e kei jong," ati ahile, "Chi khu muvanlai hi, eiho a leng thei hi pouve," tile thip be a. Acha thi a thi hitai. Chutobang ahi na, eiho jong hi, ilhoh bou jong hat ding, boltheina jong ihao diu. Na, chi kihet lou jeh uva, poison ngen ineh uva, ihoina jouse isuhchai uva, khaini imom uva, talap imom uva, vo, anen bong cheng gancha hina hin u chula. Na, South Korea ho theng chit chet jeng koiman khamthei bol lou pi a. Damtheina dinga neokhat khat a tep jil thu hi ana. Eihon itep u lang ngolna dinga itep kit u. Tou taute. Kei vang kakimoh nep nep hi eimite hi na. Hibanga igenthei vang uva, mun jousea Pathen in lolhinna eipeh uva, sports lang hihen lang, lekha lang hijongle kham kham a na. Amun muna officer, mi noiya ikoi lou chu. Hiche jeh tah tah hi jong tua isugim ho i engseu hi chu, IAS, IPS jong itam u na. Pathen phattheibohna le hitheina vang inei uve ti hi kamu chen e. Tuni khoin abana Meiteite koi hi hetauve, eiho dinmun hi hetauve. Eiho dinmun hi acha kisuna, kijol jol tabang ihiu e tu pet tah hi. Ikilhepsah diu hinam, kilhepsah lou diu ham, eiho khut a um e. Hiche chun, keiman kadoh nom khat aumin, i houbung, houlhacha le houlamkai ho koma question kadoh nom khat aumin. Tu dinmun a hi ikikhol u ngai e. Ipi tiu hitam, imi sate diuva, ipi future kinepna ipeh thei uvam, Pathen a kona. Bible isei jing uvin, neo a konin, tahsan, faith. Faith kiti, believe kiti hi athupi dan hi. Na, Bible a ipi toh kitekah am, ipi tete atile, ipi nabol thei te ti uvam. Ankam mute. Na, natahsan u chu ankam mute hijongle. Ipi asei a? Hiche molvum hi twikhanglen a kilelut in ti jongle, kilelut jeng ding ahi. Hoilai mun a kisun am? Matthew bung 17, chang 21. Oh, Matthew bung 17, chang 20 na a chu tahsan thu kisei hi. Atia hile tuni khoa hi, ven. Eisugenthei, Meitei hon eisugenthei nau le eimu nem nau hi, seilou a ihetsa jeh uva ninga kasei lou hi, alhangpi bou kasei hi. Achutia hile, tumasang chun kasei tan, idinmun u hi, imalanga iche jongle twipi um ding, twi a kilhum thotho ding, inungjam got le, thilhapu in eineh chai ding dinmun a um itauve. Suhna ding hetlou e tu dinmun in. Bolthei bol, bol jouse bol vang uva. Achutile, houbung houin hijai kisah uvin. Pastor hijai nei uvin, loi kipe uvin, soma khat ipe uvin. Isei sei kingai uvin. Ipi ti mong mong diu ham abana hi. Hiche lai um pastor le Pathen lhagao vilna tahsan ho kaseina hilou ahi. Tuni khoa hi, amo um um ho le, sei ding helou amo tou tou ho kaseina hi. Tulang hi koima jong adem ngam lou ta chu Pathen thu hi na, hiche lai Pathen vilna hi, ahivanga, pumpa hi another thing. Dem khat, tahsan khat, um mai mai khat, mi chalo vet mai mai, thuse jong seilou ding, thupha jong seilou ding, koima jong kinah lou ding, ibol ngai ngai ibol ding, iloi mu le aphai. Na, ija, iji cha ne dia mu le aphai. Chuchu dih thei ponte. Nami nasateu kagenthei tauve, future kanei tapouve. Tuchan gei Pathen henga tahsan nahi ti pau hi, tu chunga exercise ibol u ngailou ham. Pathen thil jakai bol thei nati uva le tuni khoa hi patep u ngailou ham kati chu. Chua Pathen vilna aum le umlou chu min koi ta di mong mong hitiuve na. Hiche hi ithet uva, ideida uva hijongle chuti tante. Ahivanga suhna ding helouna mite kom teu hi ipi nalopi got uvam. Na Pathen u ijakai bol thei nati pau chu natahsan jou hinam. Katahsan jou diu hinam. Ahiloule asei mai mai a isei uva. Thil aso dungjuiya, o, Pathen phasa aso ahi tia ikilhep jeng diu ham. Pathen koma hiche neibol teitei diu hi, nabol thei katahsan uve iti ngamlou diu ham. Chuchu iti ngamlou uva ahile vang, i sermon jouseu chu panna bei ahi kati nom ahi. Ajeh chu, tu dinmun tilou ahi, phat dang ahi, Pathen panpina hi, ingaichat u tu kalval a, tu dinmun kalval a ingaichatna diu phat um kha nailou ahi history uva hi. Achuti ahile, ibola chu. normal hinkho iman got uva, kihetmosah a, phat isuhmang mang uva, imi chate neh ding don ding helou a, ichateu jong relief camp a um ho jong veuvin. Kadamlou tampi um e, aneh u kisuh lou jeh a na. Gu sunga nailut jong atam tan, osteomyelitis kati uvin, malnutrition jeh in aumin, opna tampi kanei uve. Ichan gei ithoh diu ham na. I Pathen u itahsan jou uva ahile jing mama jong kidang tah a separate ministration imu thei u hilou ham. Pathen chu abol thei ham, abol thei lou ham, nei answer uvin kati hi. An kamut thei jong inei lou uva, tahsan kiti mong mong inei lou hitam. Athu hi sei mai mai a isei uva, a power chu itahsan lou ham. Nei donbut un kati hi, kami kasate thalhenga question kahin bolna hiuve. Achuti lou ahile, mi soh a, mi kichepna a imaban ding chu seilou a mang ahi e. Einodoh ho toh chengkhom kit dinga, igamsung pumpiu thanei government in eisuhto got jing u, eilhep jing u ahi. Imitmo uva, achuti kha a, Pathen vilna hi idon lou uva ahile, chate ho mi soh a pang ding ahitai. Iphal u hinam? Pathen hing hote chun, chuchu iphal diu hinam? Sopite ho, lunggil tah in taovin. Pathen o, na Pathen hou le, nakou jing pau Pathen chu, chulai a kahou Pathen ahi ahile, chulai nahin sollut teitei ding ahi. Chulai nahung thei lou ahile, na relation u boi hinte. Achuti lou ahile, chulai hung mipi ho jouse, tuni 634 channa taona kinei khom hi, Pathen dang khat hou kahi diu ahi. Chuchu na oi u hinam? Hichan hung kitao hi Pathen hilou khat koma tao kahiu ham? Achuti lou ahile, keihon vang, chulai a Pathen ihou pau chun, nangho jouse taona, muntina nataonau, houbung tina itaonau, i-an ngol taona jouse eisanpeh uvin chulai hung vil tauve tia kalah u ahi. Nangho taona kisanna mun chulai hi. Inam pumpi uva ipom teng uvile, Pathen in kidang tah a natoh ding ahi. Chuchu Pathen in eingai ahi. Keiho, chulai a um ho hi, Pathen tahsan ho, ahung vilna tahsan ho, Pathen itahsan soh kei uve hijongle, avilna tahsan hi thil dang tahsan poimo tah ahi nampite ding uva hi. Hiche lekhabu hi vannoi a dinga kipe inei khom soh kei ahi. Hiche lekhabu hi Kuki Zo chate a dinga kipe ahi. Hiche tahsan khat ahin, hiche tahsan khat ahi. Kikhen thei lou ahi Kuki Zo chate dinga. Hichea thu kisei jouse hi, chulai a action a Pathen in miracle jat jat a thilbol ding asei jouse hichea asei kibol ahi. Pu Hejang tabang in ana khol uvin, ana sim uvin, lamkai jousen jong. Tuni khon kasei ahi. Pu Mangboi tabang in nasim uvin lang khol uvin. Thuguh hichea kisel e. Hichea preface a jong achainan kasei tan, kasun in. Keng khat a dinkhom deina in ITLF, Kuki Zo Forum, Joint in Peace, JPO, JSB, Unified Command, Zo United le adang dang in asemdoh uvin, alosam soh kei jeh in anukhah pen dingin Kuki Zo Council in semdoh tauve. Amasa ho ivet le hiche jong hi ipi ding ham, dih ding ham ti hi mipi lunggel ahi e tampi. Kim tohgonna noiya Zo United chungchanga public consultation meet M Songgel, 15 September 2023 a ana um a, kana sei. Kei jong athuchai asei nukhah pen a kapan hi, kiphalam sasa kasei hi. Pathen in sei dinga eiphut jeh a chu. Hitin kana sei, i umchan u hi, mi khat in gari chabi asangkhol pocket a akipoh chu hevah lou a, ahol a, muntina alhei lele tobang ihiuve, kana ti ahi je, sopite ho. 2023 a kasei hita. Nampi mungtup molsona ding le lolhinna ding kot chabi key chu, hiche lekhabu, keiman kahe nai sunga aume. Sopite ho. Hiche khol leu chun, Pu Hejang tabanga amazing nati diu ahi. It's so amazing. Amazing kiti hi eipao a, aloupina lomlom e tina ahi. Na, lamkai kahi ti hon, MLA kati hon, chena sim uvin. Amazing nati lou tah u le. I can promise you that. Nangho philosophical thought, nangho chihna nakichon lai seuva chu, ichan gei nakilhun lou ding ahi. I can promise you that. Hijeh a chu ichan gei kisugenthei diu ham, hatchungnung Pathen ihiu lou ham. Pastor ho, Executive Secretary ho, Pu Reverend Doctor Khaizakham jong ka challenge nom e. Ajeh chu, hiche kasut til a pat a hi ama koma hi first edition kisut jouse chu compile kibol masanga jong proofread dinga kapeh a, nalunggel neipen tia ina kache chu. Ka phone number kadalhah chu. Chujou a second edition jong copy khat kagadalhah peh chu, ka number kadalhah. Tunaicha thigalna khat a katou khom hon a, He pu, lekha jong kahung pen, ikhat jong kahung pen, ipi dinga ima nahin seilou ham, kati ahile. Kasim panpan le koi koi ham in ahung kilahpeh jijin, kanei ji tapoi eiti peh chu. I don't know what to say. Hijeh a chu fourth edition vang peh ding jong kago deh poi, kalungthim a peh ding jong amang thotho ding chu ibola kapeh ding ham kin ka it chu. Kanampi dinga Pathen in akamchang hijat jat pi seipeh uve mong mong tang o. Line khat peh khat nasim jongle Pathen a kon hi kicheh chu sopite ho. Ken chu free a jong kahop nom lou, tola jong kakoi nom lou. Tu jingkah jong pung 7 a pat pung 10 tokah kahin sim ahi. Kidang ahi sopite ho. Kasimsah kasim jongle gil cheh cheh ahi. Ngol lom lom pou te sopite ho. Kichehsah jong aphabep seu me. Mipi ho jong ingol behseh uve. I pastor ho dong uvin. I Pathen un ipi naseipeh am, ipi ham kakinepna diu. Hichan Pathen hung kihou a tunia. Imalang la bing, inung lang la bing a chu Pathen kikoudoh theilou va ahile Pathen chu athi khat hinte na. Chi answer ibol ngam lou, question ibol ngam ngai hi, koi nakichat u ham. Idamna diu hi. Question idoh diu hi. Hilai a hung ding u Pathen in ibola, hilai a nakou teitei uve tin, eini kou hilou chu, Pathen in akou hi chu. Pathen in ining akha ahi chu. Haosa ho jong kigel phauvin. Tu jingkah in kasimin, haosa ho nagamsung suhtheng diu, nakhochaga teu, kingailutna di thu akisei. Nakhochaga teu alhagao hinkho ding ngaiton kiti chu. Lhagao mangthai ding thu jeng kisei hi chu. Satan in chi chu asei thei ham kati chu. Hilou chu mem. Nagam pumpiu sang uva nalhagao khat amanthah ding kei dingin alu jo e nalhagao. Kathilsemsa jouse mang jongle lhagao khat ahuhhing chu kei a dinga thupi jo e ati. Hiche chu Satan in asei ngai thil ahipoi sopite ho. Pathen mong mong in ahung vil uve. Chi nothap sot uva le genthei sot ding u ahi. Chingdom dom ute kati ahi. Hijeh chun sopite ho, Pathen in inam ngailut jeh uva thu eiseisah in kalai na jin, abang ho le kakingaisen, demna katoh in, tohnopna katoh in, ka in kahung kal lhah ding maimai jong ahahsa e sopite ho. Kei ima kinepna dang neiya kahung ahipoi. Pathen jal in, nangho khankho ding, ichateu khankho ding gel lou hileng nomseh a kakium maimai thei ahi. Kabol ding adimset aume sopite ho. Tu hapta sung seh chu operation kabolna lang kapum in kana e. Anat chu na hi jeng e, inchi khat chana nasoh kei, kimehmehna na jeng e, kagim ahi. Jongle, ima ban khon kho diu gel phat tengle kitou thim theilou hi sopite ho. Politics kilunglut ahipoi, lamkai kinom ahipoi. Thuguh kisei hi, Pathen in eigonpeh u hi loupi ding u, imelmateu nasoh uva, namelmateu nasoh uva kakoi ding u, achihna, athepna u natu nachate khonga kapeh ding ti promise um ahi jeh ahi. Hiche chu iti kinotthap thei mong mong ding ham sopite ho. Sopite ho, kalaina jin, abang kom le kakidong jin, ipi kabol mong mong ham, kati ji koma um e. Hijongle Pathen in eitilkhou jeh a kahung jiji hi. Sopite ho, Meitei te koi hi hetauve, idinmun u hetauve, houbung dinmun, kikholchen angai e, aphat ahi e. Question. China deu le hung kisei uvin, copy khat khat kapeh ding nasim mong mong diu vai le koi jousen, copy tamlou um tai. Ikhol gil diu hi pastor ho, executive secretary ho, mo toto hi uvin. Houbung mipite jong question dong uvin. Chulai muna demna ima thu kisei ahi jongle, mo tahsan san hi uvin. Satan hou ho mi hi ja koima niseh na kikhom thei poi. Hallelujah sam thei pouve. Vangam ngai la sa thei pouve. Sopite ho, Bible toh kitoh poi tia le chilai a kisun e. Kavilna hi, vannoi kapeh lekhabu a kisun lou hi. Vannoi kisem til a pat a nangho nam ho hi kana deilhensa nahiuve, kagonsa nahiuve ti ahi. Vannoi min hiche kanam deilhen hile nasumit got ding u ahi. Nahin thangset ding u ahi atiu ahi. Ati ahi Pathen pan. Gilval val ahi sopite ho. Tuni khoin, Meitei te kithopi henlang galjo sah le, koiman Pathen loupina mu lou di chu. Imacha neilou ho, ahin dinpi, ahin dopsang teng le, Pathen chu, hitobang Pathen hi ti min amu ji bou chu. Hijeh a hi, eiho chakhat, ima hilou ho, Pathen iti ngailut thei ding ham nati ahile, na inlhang a Pu Khrista chun kichom lha in kati hi. Panna bei nahi. Ngailut theilou nahi chu. Pathen in ijakai bol moi lou pi chu na. Israel hon imacha neilou, achateu kitha jing a jong, pasal jouse kitha jing a jong protest abol ngam lou piu chu. Hichu jouse chu thal chang khat jong lha lou a independence ape chu. Hitobang Pathen hi ken katahsan, sopite ho. Pathen thil ijakai bol thei hi ti jeh a chilai a hi kahung hung jing ahi, sopite ho. Inam u Pathen angailut ahi. Lungneona ding imacha umpoi. Tuchung Ukeng nite toh, Esan te hung kitho chelchul chu, mihem vet a dinga chu lungneo neo mai chu eivanga. Pathen in ipi na in toh ding ham hung molpho ding ti chu kana seisa hi chu. Chilai a, gollhang ho koma jong kasei chu Pathen na in toh ding hung kisumolpho diu ahi kati hi chu. Ipi abol diu vang kahepoi. Ningkum 2024 a, May 5 ni a gilhang lin, KG 1 chinga gei aum kha ngeilou beh a Imphal ding pa chu, chilai a hung jing pa chu hi chu. May 28 ni a, Sugnu lhang jouse kihal lhah, kho sagi cheng ahal chai uva, houin tin asuhset uva. 2023 ni a, anikho mama go hin juhsa 28 ni a. Phai sunga um khalou beh. Tui len um jeng a, jucha ngo u toh. Na. Jucha ho kan khom uva, vo u toh. Jucha ho, jucha ko jeh a, tui len ahi ati u toh na. Hapta khat tui kideng jeng ahi chu na. Chinunga jong natna tampi athoh nalai chu. Eihon, i ki contact lou jeh uva, ima het lou chu na. Ha gen a gen thei a gari jouse jong sia, a engine sia, workshop a kigol dim jeng a, gari khat a hi 30,000 thum lam a sen u hi chu. Engine suhtheng na. Chuchu koi bol ham? Koi bol ham? Houbung tina neo a pat a Pathen thu hin nan hil uva, tahsanna a i din jou ahile natong thei ahi ti Pathen pa nasei jing pau natoh ahi chu. Hiche pa chun mun jouse a kiphon khelkhel ngailou hi chu, neolou hi chu. Mun khat a lhenna mun chu mun theng ahi a, chea chu asei diu chu asei a, chuchu kisei son ji hi bou ve. Houbung tina hung khelkhel ngau le, hung naisa hi ve ta kum 100 nga jong leu chun. Hung na kham jong hilou pi, hung na di pen jong ahet lou chu, na kikhen tel behseh uva. Pastor khat koma um jong le khat pan window a pat a ningsi vet jong um kit hi chu. Akihou thei lou i um u na. Pathen in chilai mun eilhen peh mu. Ijakai angle jouse a i vet jong le, hen hah di khat cha umlou. I lou chal jeh uva chi demna nau uva hile, hoilanga chu future i nei diu ham kati chu na. Pathen chu ipi hi a, hung kiphong, hung kiphong a, eiho chu i hung jol jol uva, nunga jol mo hela chu i hung jol lhung kei diu ham. Na, sopite ho, chingdom dom u te. Adih thei mong mong tapoi. Minin i boi tauve, sopite ho, kigel phau hitiu ve, tuni kho in. Min ho jong lungdon um tai, ipi sei diu tam. Nangho sahlang lhanglang kiti ho jong i boi uvin i khoh cheh cheh uve. Pon adum kasai. Tunaicha chun, tunaicha chun, Bungmol langa um ka chapau, ka upa kasei nom lou hin, hijongle thil hetthei dinga kasei. Seilou ding kanop mama jeng ahin, hijongle i future u gelkhohna kasei hin tin, koi jousen jong nahethem le kadei in. Kapa neo, kapa naopa hin, Pu Hangsing chanu ajin anei in, Hangsing Paite Paotho ho Bungmol a acheng uvin, kanu neo jong um tapon, kapa neo jong um tapon, achapa akhosa den in, amahon Paite Pao atho uvin, eipao jong atho uvin. Insung khat mong mong kahiuvin. Ahung khat lena chu Paite society, Paite speaking ahung hitan. Chuchun tumasang chun, mi khat toh akihou khel kha in akinah jeh chun athulai thu kasei ahile, Khat lang na khohsah jo e tin ana noh in. Ken jong nilhah khat hi kaga chen kaloinu toh. Alhem bi ding le ipi jeh a na chuti ham tia kaga sei got ahile. Ana khamthim hile kilom in ken kahe vah pon, alunghang in, nop nop asei in, kei toh kina chu hilou pin, kajol le thil ho chu kasei le kakihousang khauvin. Alunghang in hitin ahin sei in. Nang Kuki nei, kei Zomi kahi. Tua na umna hi Zomi area hi, kichi ta nei ti khum in. Achom lam tah sei ding chun. Ama chu gollhang til til ahin na. Pumkhat jong kahin, paneo tupa ngoi ngoi ahin, kei dinga kachapa ahin, kadeisah in kangailu lheh jengin. Hinla kagel in, koi chun ahil ngol a, chapang cha cha khangdong ho gei in jong, hoilai tah chu pumkhat kihi ngel ngel a, nang Kuki nang Zomi tia kikhen jeng ham ti hi. Kalung asun a lheh jengin. Jan hin chilai jong thu seiyin, Pu Seiboi Guite, tua kathopau hin thengsel in thu seiyin. Chuteng le November ningkum chun, isopi u Hmar pasal 10 melse tah a, Jiribam a, ahung thiu chun, Hmar Student Association hon funeral program Delhi a amang uvin. Chua chun student dang dang hon, eihon jong Kuki Women Rights Movement ho loi le koi koi hem jong chilanga igong uvin. Delhi a Jantar Mantar a chun agong uvin. Pu Paojakhup Guite KSO President pan thu gasei in alunghang lheh jengin. Nangho ipin hiche jat pon hi phat dang dang phat le akimu ji poi, tunin neikouvin ken jong line tah a kahung ahi e, ibola nakichomsah u ham tin lunghan toh hi lakop in. Ama tin jou jou chun Doctor ama Pu Paojakhup Guite ahin. Ama jou a ding chu Pu Chinkhanlian Lun, Doctor Chinkhanlun Guite, Assistant Professor, Saint Stephen a Physics a ahi e, lekha them tah ahi. Paite pao in ahung ding kit in, Kuki ho chunga lunglhai lou thu ahin sei kit in ahile. Lungset in phung thu min kamin phah le neina ngaidam uvin lang naja dau hi kha le, ase lama kasei poi na. Ipi mong mong ikihil uva, ipi mong mong isei tam kalung adong in. Kalung ana lheh jengin, ale che kikah ahi ichan gei a gap um a, Guite ni chun hitia chu kibolchah jeng u tam ti chu kalung ahung in. Chujou a kachapau nang kei Zomi nang Kuki ti be kit ahile. Kalung adong cheh kit in. Tulai WhatsApp group khat asem uvin forward, move forward kiti ham, way forward WhatsApp group khat um in forward mong mong thu sei pouvin. Pu Michael Lamjathang lamkaina in group khat apang uvin. Kuki nangho Kuki ho hung kisutup uvin, nangho Kuki ho jeh keiho Thadou ho kaboi pouve ati kit in. Haokip pan adonbut kit in. Nangho tahtah jeh a hiti boi uve akiti kit uvin na. Jan hi asei u chu tuchan gei in asei uvin, lha masa asei u chu a topic u kikhel poi in tuchan gei in. Thadou le Kuki naboi in Haokip le Haokip kideh to ahi kit uvin. Koi chu Kuki hia koi chu Thadou ham kahe kit tapoi. Ale hiche chu ipi tiu tam na. Eisung uva um e sopite ho. Igal u ipi ham ihet u angai e. Igal u hi koi ham. Meitei te gahilou hi. Chulai muna Pathen in asei in, hiche gal hi keiman kaumsah ahin, kakouna u ahin. Kakouna u najah theina diuva gal hi peng ahibouve. Meitei te chu igal u nahi talou chu. Amahon vang gal bol in eibol uve, amaho ding vang agal u hiu ahi. Eiho gal chu ipi ham atile mu theilou. Satan, agilou pa chu hichu. Na, hiche galhau gilou neocha cha in Beelzebub jong sei ta chu lhagao neocha cha vang kasuhngol uva. Nangho lamkai ho geiya jong alungthim kasuhngol uva, amin jong apha a, amahon akihet lou ahi tiu chu. Tunia Guite khat chun Guite pa chu melma ho a hou thei ahile chun vang. Mihem a kon hilou ahi kati nom e ken. Lekha them khat dinga jong het hahsa hilou ahi. Sopite ho, igal u hi nang le kei hilou chu. Hijeh chun Pathen in asei in, hung kicham masau te, kei toh kicham masau te ti hi ahi. Individual level a khatna asei hi. Abana nam level a asei hi sopite ho. Lamkai jouse le Kuki jouse ten tunin question kidong hite. Tunin thi le chun vangam nakai ding ham? Na, thutan nikho ahilouleh vangam a chu Kuki quota hijat, Zomi quota kiti um ding ham? um ponte. Nothing really matters that doesn't matter in eternity kiti hi sopite ho thuchih khat in aseiyin. Tonsot hinkho a dinga phachom lou kiti chu phachom tahtah lou ahi bouve tina ahi. Iboinau hi phachom mongmong hinam, Pathen houchate dinga boina kham hinam? Zomi Kuki a iboiboi uva ahile hoilang isuh diu ham? Mina iboiboi diu ham? Sopite ho, hiche gal hi sat khom uva pha hilou ham? Gal sat ding ho chu apan khom uva mun khat a headquarter anei uva, hichea chu tao khom uva, pang khom uva, gal asat khom jiu hilou ham? Gal sat ding ho chu nabon don a che uva ahile amaho le amaho jong kikap kha diu hi chu. Dih am hepu? Hijeh a chu lhagao gal ahi ahile, imamal pau, isungol pau isat ding uva ahile, mun khat a itao khom u ngai chu la. Headquarter chu hoilai ham? Hol leu te, taona kiman jingna um ahile che u te, chulai jong dalhau tin kache u tin katao u te na. Tao khom apoimo e. Ajeh chu imelma pau hi eiho hatna ijo lou diu chu. Bible sangpi sim a ihet man a chu Satan gal kijou hilou chu mem. Satan manchah joh a kipang thei nalai hi. Ti hi, kei sei hipoi, pastor ho sei ahi. Na, ajeh chu ichihna ithepna pau hi ikison khah le Satan manchahna hi paipai kit hi. Reverend pun jong aseidoh ahitai. Dih chu. Na, ajeh chu, tuni kho hi Pathen in chulai lhen mong mong hi iti ham gel jong leu chun, gal sat khom ding ngai diu hi. Pastor jousen jong hung tao khom uvin, kingailutna lhangkao kape ding ahi tia chu promise ana nei a, ana tao, ana kou jing ahi. Inahsah lou ahi, sopite ho. Nahsah leu hen imachal diu tuni kho hi gal jong um talou maithei hi. Hinla avaigei naipoi na, avaigei naipoi, phat inei nalai uve. Ipan khom u ngai e. Nam lamkai hon jong kidong hitiu ve. Vangam nalut ding hinam, huhhing nachan ding hinam, Pathen toh nakikah ipi ham? Nakicham hinam, nakicham lou ahile, nam lamkai ho kitoh lou jeh a tunia kitoh lou itam u chu. Adih tah chu. Pathen anga kitulut utin, Pathen bel soh kei utin kicham leu hen, koima muda ding umlou e, ken koima kamuda poi tuni khon. Kasei jing hi kei 100% Zomi kahi, 100% Kuki kahi. Akikah a differentiation kahet jou lou chu. Hepu vannoi a contractor them penpen hi Manipur a contractor ho hinte kati chu. Lampi sem ho adehset a. Lampi sem ho na. Gamtin muntin kavah le nan city zone kachena hile mi lampi khu feet keh khat khat beh hiji chu asa dan khu. Na, eiho langa ho sem them dan chu, inchi 1 sanga pa jo a alkatara sun thei chu. Na, asun them mong mong hi. Gamdang hon abol thei lou, thil ibol thei. Patet det a Lamka alkatara kisun thei kiti pa hi. Chu hi puri sem lang hotel bol le contractor ho hi. Puri, a puri hi apa chana tui hi chu. Lampi vang chu asa chana cha hi chu na. Hiche tobanga hi sopite ho, iti kipui hitam kahe tapoi. Adih mong mong poi. Eiho population ijat ham, avel vel a kasei ngai hi e. 4 lakhs, 4.4 lakhs, 2011 census a. 2011 census a. In tuhin India hi leiset pumpi a mi tamna pen ahi. 1.44 billions kiti hi. Billion kiti tam behseh a ipao a seije jong umlou hi. Na, tribal maimai jong chu thinglhang mi maimai India hi 103 millions, million 1 iti hi lakh 10 ahi e. Eiho chu lakh 10 jong kilhing lou, akeh khat jong kilhing lou, lakh 4. Na, lakh 4 India in eipoimo naisai lou chu, ima hilou chu mem. Manipur pumpi pankhom a hijongle ima kihi nailou chu India dinga. North East pumpi pankhom jongle India in ho e ho le jong ati jou tahtah nailou hi chu. Ikihet u ngai hi chu. Chunia nangho keiho iti uva Zomi Kuki a kikhen khen uva hile vang ima thah diu hi chu. Future umlou hi. Tu jeng jong gal bol a kinah ding lunggel gel jong lamkai um da lou hi sopite ho. Hiche chu ni thil dang nabol pouve kasei hi, natu nacha chu khetbu a nakhet lih hi bou chu. A future diu natha hi bou chu. Tuni khoa eiho nam kah a boina semna um uva, lunggel nanei uva, nakingaidam jou lou uva ahile lamkai ho, natupa chu namaichang tah khetbu a luchang nakhet peh a natha hi chu. Hichu kigel tau. Future umlou hi chu. Jongle Pathen in eikou nau, a-o ijat teng ule, ikineosah ding u, Pathen in ibelkhom diu, chua jong Kuki Zo Council jong hung ding tao ding, Zomi Council jong hung ding tao ding. EBC te jong hung ding lamkai ho, aphat phat a, hiche taonau boi lou ding, sun jan a-on kha jong hung tao thei u. Houlhacha ho mong, jingkah seh a tao u chu la na. Masanga chu mi 10, 20 bou hung kikhom khom uva ken jong chun, achadonna diu chu, lhaijat ham khat kana peh peh le hung tam val val tao, kapeh jou lou ta chu, kaki surrender. Na, pung cheh cheh hi chu dimcha khe khe jing kalungmong ahi mo tao khom teng le. Khut kituh tuh a tao hi chu na. Ta chu kaki surrender kanei kagou in ata tapoi. Navah jou tapouving e kati ta chu. Abang loi khun kipah behseh uva, avel vel a cha nadon kit nalai u na. Katot ahi na. Jongle, ahithei mama e. Nam lamkai jong itao thei mama uve. Chua taona mun a jong hung uvin, aphat jong kisem uvin. Monday chu houlhacha ho taokhomna hile, Tuesday nam lamkai ho taona in mang u tiuvin. Wednesday chu students lamkai ho na taona in mang u tiuve. KSO ho le ZSF ho jong hung khom uvin tao te. Koi chom hipoi, Guite pa hibouve, Hangsing pa hibouve. Lhungdim pa hi, Tungdim pa hi na. Ken kanop le Lhungdim kajih, kanop le Tungdim kajih. Kaboi lou pi mi na na. Ka insapa Samuel hi a number 4 kikap kap khu ipi kana ham kati chu Samuel ahi a. Na. Jan hi dunga keng katanpi pa jong Joseph hi a, beri chep chep a keng mona keng katanpi chu la. Mina chu ipi naboi ham kati chu. Na. Lamka le Songpi a boi loi jong um uvin. Hiche jouse hi boipi nau hi, pacha khat hin, Khumlhun pa teng le apan boi, lou vatna ding, chem himtah khat Khumlhun pha le cho ding ahi, atia ahile apan. He pa le ken jong kaman jiji ding chu, atia ahile apan. He kisukha nate, subong in nate, ati tabang a chu na. Achem jong chu nailou a kinate hiu chu. Hijeh a chu, ima jong imu nailou u, mina iboi u, agam min jong iboi u, na, hitile i future u ipi ti ding ham. Sopite ho, India gamsunga cities ho hi, Mumbai kiti hi, 1995 kum, Bombay kiti hi, na Mumbai. Tehse hon Bombay nati nalai diu, keihon Bombay kahai min tau chu, Mumbai kati tau chu. Na, tehse hon Mumbai tia nahet nalai diu, Bombay kiti pa khu. Agam miten, agam u ahi jeh a chu, amaho ahi phat uva, original pa chu British ten apeh pa chu dei talou a, Mumbai tia 1995 a khel u. Madras jong chu chutima, adih tapoi, keiho min mama kisah tauvinge tia, 1996 kum a chu Chennai tia khel u. Calcutta jong chu 2001 a Kolkata a kikhel. Kerala capital Trivandrum kiti jong chu Thiruvananthapuram. Angailou dan dan chu saupi ahi vanga. Amaho pao ahi jeh a chu, anop le kikhel thei chu, agam u hita chu la. Kon ipi sei thei ong. Na, Pune jong chu Pune a kikhel u. Bangalore kiti jong khu Bengaluru tia kikhel. Tuchung Bangalore kahung pai intin, Bengaluru kahol le kamu lou chu la. Achom ding kahisa chu, kei chun Bangalore chu ganeu hiu ding kahisa le, Bangalore chu Bengaluru ana kiti ta chu. Agam neite chu na, gam inei phat le nop le isah diu, Lamka jong inop le Songpi tiu di, Songneo jong iti thei u. Na, gam tum inei phat le ken Kuki sanga Zomi kadei doh nalai chu amin hi. Na, Pu Son Zo cha, Son chate hiu vale Zo kiti diu chu. Amin thupi loupi chu gam chom masa u te kati hi chu. Ahivanga tu pet a amin, eihet nau khat um a chu kikhel thei lou hi bou chu. Kukis iti a le English hon Kukis diva neh thei ahi sau. Kukis kiti chu neh thei lhum kei kei hi chu. Packet a kikoi a na. Na, kasei neo na hilou pi chu. First impression chu chu chu. Kuki ti jakha lou pa kon chu, we are Kukis ti le, neh thei nei hom kiti di. Na, ikhel thei lou thil hi chu. Min athupi poi kati na hi na. Amasa chu masa sau te, tuni khon Pathen ahi. Unified Command iti tiuvin, lamkai khat jong chu ka in a hung in asei, Unified Command jong i um pouvin ikhen tel diu ve. Eiho Unified Command hi Michael Vantil chu sot a pat a hung hita chu. Acknowledge bol lou hi bou chu. Gal um phat le kou kou ngai lou a, amun mun a kidel cheu chu la kona kou khom na isah u ong. Amun mun a um nauva choi choi aman na, galmi hon aphu keh jou lou pi chu la. Michael Vantil hi chu mem sopite ho. May 13, 2023 mun a chilai a hi simple tah mi tampi 500 val i toukhom uva chu Lhagao, Pathen Lhagao khatvei ahung pat ni hi a, hung dingdoh a, kei hi Lhagao Theng chu kahin, Vantil gilou hon asei ding asei chai tauvin, kei kahung ahi. Na ngailu uva kahi, atia, nei veuvin tia hung dingdoh chu la na, mi manpa chu. Ahung dingdoh a vot hin veu chu, May lhai chu, tu lha mai chu na, May 13, 2023 kum ni masanga chu. Vot jin jen jeng hi chu. Chua chu Pathen in angailutna thu in, Jehovah lhagao mangthai gelkhoh dan asei a, poimo dan asei a, China chu, nagalsat ding uvin ka Michael vantil akipan doh tai, anti a chu, meibol hung dip jeng hi chu. Na, meilip jeng hi chu, kifeel thei hi chu. Na, Michael vantil nagalsat ding un, nagamgi lang uva akon doh tai, ati chu Pathen loupi hen. Chuchu May 13, 2023 nia, chulai a Pathen lhagao in aphondoh chu, asoldoh hi chu. Tuchan geiya idinpi uva na, mun tina aum ngai jouse kahuh uving pe ti, Pathen loupi hen. Sopite ho, hiche chu inop thap thap thei u ahi tapoi. Lekha them ching lamkai hon jong ahin khol khol tauvin, ahin het be be tauve. Na pastor ho, nache nache uva question dong uvin, dong uvin, dong uvin, dong uvin, ipi ti diu ham. Na, Bible a jong, Israel chate, alungdon phat teng ule, alhagao langma lamkai pau akiholdoh jiuve, thempu ho dong jiuve. Sei ding helou le, Pathen in aseisa hi khat inte. Aseisa chu ipi ham, chua jong akisun in, Lhagao Theng neihung vil uvin itiuvin, la isem sem uvin, tunai cha in jong neihung vil kit uvin itiuvin, la khat. Na, jang nadopna la khu ngai a ngai hi, a second, third verse khu vele chun, na Lhagao Theng in neihung vil kit uvin iti, eihung vil chai ta chu ikihet lou chu mem la isem ham ba. Na, kamel mel u jong vet thei kahi tapouve, amol gam tai, kagam sunga se gam tai ti lang khu Pathen ngai leu chu na, na van Lhagao Theng in neihung sem phat lou vale keiho hi. Ahi ti dep seu kahi ve ti la jong chu na. Asanu jong asempa jong hung tam kahe lou hi. A prayer answer hi chu chulai hita chu ahung kiholdoh ngai chu. Houbung jouse a hung tao jing jing chu a prayer answer chu chulai hita chu Pathen hung vil tao chu. I answer pa chu imu lou uva. Michael vantil alendoh a, kho umdan akikhel pa chu i feel thei lou uva. Kei Lhagao Theng kahi tia hung vot jing jing chu i feel thei lou uva le chun. Thil khat vang, lunggel det det te hilou mai thei chu na. Hijeh chun tun hi lunggel det det mo hin hin phat ahi tapoi. Phung le chang a boi phat ahi tapoi. Thadou, thadou lou a boi phat ahi tapoi. Titus bung 3 chang 9, ipi kisun am, sopite ho. Hiche va hi answer um ahi e, kasei jingin Titus bung 3 chang 9 ahi. Amavang, ngolhoi thudoh le khanggui thusim kinel bou tam, dan thudol a kinah hichenga kon chun kihei mangin. Ajeh chu hiche ho hi phatchomna beima thahna ahi bouve. Na, hiche hi Pu Michael Lamjathang jong kathot in, a group jong chu kana seipeh uvin, thupi asal heh jeng uvin jongle aban ima sei ngam pouve. Kinel lhum kei kei uva hiche thu isei chen u te kati le thipchet ji kit u chu, kidang hi chu. Thutah sei di phat phat le thip mang ji ji uve na. Hiche ho chun ima kijou lou di hi, phung le chang thu sei ngai poi sopite ho. Pathen in, hiche ho chu aphatchom poi ati hi. Tu hi ipi bol uva pha ham, WhatsApp a sudi lhum lhum a, pao ho jong ahi thei tapoi, bol tapou te, aphat in ato tapoi. Pathen bel hitiuvin, iphat man chai ho jouse chu, iji cha kivet u hitiuvin, taona manna nei tau te. Ajeh chu, mipa tampi, WhatsApp a suni lhum jan khovah a pao hi i um nalai uve. Aphat in ato tapoi. Pathen a dinga kikatdoh ngai. Achaina in, sopite ho, Pathen in ipi bol dinga eidei u ham ti heu ti, achaina kahin sei ding chu, conclusion a kahung ding ahitai, sopite ho. Ajeh chu keima kitepna sa ahi, kathupeh nanit uva nachon teng ule, nagalmiteu jong nasoh uva kapansah ding ahi. Keiman kana seisa hi bouve, hinge asei e, June a nasei hitai, 2023 a. Hijeh chun nangho sumang ding le galdou dingin koimacha kipan tapon tin, nangho seihu ding le nangho langa pang ding hung kichu tho jing ding ahi tabouve. Sopite ho, kathupeh nanit uva nachon teng ule ati hi. Pathen in nagamsung sempha uvin eitiuve. Sopite ho, nagamsung sutheng uvin atiuve, sutheng u hinam? Init u hinam? Chuteng le, nangho kalhagao bang, amasan nangma nakisuphat angai e. Na insung sutup louvin lhagao mang hol din kipan hih in. Ajeh chu lhagao mang chu na insunga kipan ding ahi. Amasan nangma nakisuphat angai e. Pathen in asei e, hiche hi June lha 2023 a asei ahitai. Chuteng le, hiche chu, tunin nangho kisutup cheh uvin, na insung semtup uvin lang, chuteng le nagam u din lhagao mang hol tauvin. Hiche chu nakhut uva nathal choisang uvin, thaneina alen in ahat joi. Lhagao mangthah ding ho, hicheho keiman kangailui, hicheho khat amangthah sangin, kasemsa thil ho jouse jong mangthah ding kaphal joh e. Hiche chu eihung vilpau kamchang ahi e. Hiche chu i Pathen u ngailutna dim Pathen kamchang ahi e. Notthap thei ahipoi. I gamsung isuhtheng u ngai e, nangho hung kisem phauvin ti e. Khamthei bol hon jong ngah hitiuve. Sopite ho, janhi khatvei nin chapang khat kum 16 class 10 simlai khat operation kabol in, akenga nai umin. Min adoh vangin ima seidoh poi, ken adoh dan kahe in, phatah in kadong in ahile, number 4 na kikap ahite, 16 years. Anu apan jong ahet lou, asopiten jong ahet lou. Operation kabol sungse a kahoulimpi a, tia chu katilkhou khou le kap a, kangah nom tai, kabol nom tapoi ati hi. Hepatitis C jong ana vei man kit ahi. Ahin inkote koma sei chu hah lheh jeng e. Ajing nikho in kaseipeh bep e phaten. I gamsung hiche bep seu hitai, i chateu i vet lou uva ahile koin i vetkol peh diu ham sopite ho. Hospital round kache jin ahile ven, achateu pediatrics ward kache le, chapang ward a jong chun phone akoi uvin, anun abol ding akibol, anun phone khat achoi in, acha khat phone khat achoi. Sopite ho, phone hi chapang in avet ahile, khatna amit hat lou ding, anina alhoh boh khang lou ding ahi. Kichepna ding kisemthu ho khu choi ding, insah dan ho peh ding, alhoh boh amanchah chah ding ahiuve. Phone a hi ready made avet teng le lhoh boh khang lou diu. Alhoh boh khang lou le memory hat lou ding. A effect chu kum 10, 15 jou phat teng le lekha bu lou diu hin achateu. Cha don ana ba nom hi kato jin. Cha nga gup kinei henlang phone nga kichoh peh henlang hiti chun kivah le nom ding ahi tulai hi. Ajeh chu phone um le thip chet jeng u chu ta chate. Ahivang a effect chu alhoh boh hat lou ding chu future teng le. Amit hat lou ding. Chuchu phalou hi, insung i kivet ding u, i chateu i vet u ngai sopite ho. Kisei patna hipon, kachapa class 10 ahitan tuchan in phone ama on jong kamansah poi, kei hung pet jongle phone kathamsah lou ahi. Kala anu phone aga tham diu chu akhoh poi, kaum lou ahile. Chujong chu kaphal lou nalai. Ahile iti dan a kum 1, kum 2, kum 3, kum 4, kum 5 chate chu phone sun nilhum lhum a ichoisah thei ham sopite ho. Nang cha phat lou jongle kacha dinga nom deh lou ding hi. I gam isem khom diu chu. Thu ijat sei in bol jongleu hen, i chateu phat lou le gam tum u jongleu hen, panna bei mi tam ding ahi. Hijeh chun Pathen in nang hung kisem pha masa uvin, na insung sem pha ma uvin aban le na nam boipi uvin ati hi. Ibonchauvin, i chateu jong vekol hitiuve. Khamna thei bol kum 16, kum 2, number 4 hung kikap ta kiti chu gel mong mong uvin sopite ho. Boarding a um a phai nati maithei, boarding a um vanga number 4 amu chu, supply um hi chu mem, kikap thotho hi chu. I gam u se behseh tai, mo um um thei pai tai poi, Pathen thu mo sei sei pai ta poi, tao a tao ding jing e, pastor ho jong mitlhi long a itao phat uve. Mordecai banga abon abo kia, ikhat abo, na. Bora pona kisila, akineosah chu. Koi jouse ni bol ding hi. Daniel jong officer hi sopite ho, gamvaipo khat hi jongle niseh a nampi dinga thumvei tao jo hi. Lekha kathem hi officer kahi ti jongle sopite ho, itao angai hi. I um umnauva Pathen ibel u ngai hi. Ama nikhat a thumvei tao le ho, vel li vel ngai tao ngai hi. Amaho khanglai sanga lhepna sang jo hat jo hi. I phone u i lhepna hi jing hi sopite ho. Hatao jing ute. Kakipah e. Ning, phat kasei thei chan hitan tan tin, Pathen seidoh jouseu mangcha tahen, taote. Pakai, kakipah e.